Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love. This Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sod to Drisio FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Disyembre 17 tuig 2025. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is Walo this na lang Christmas kadlaw we share. kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang gani mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Jewelry shop pa sa GT Mall Pavia ginkawatan. Mga suspitsado ginapatihan nga nag-agi sa manhole. Ang IPPO director sa karon yara sa area. Sa pihak kabahin, desisyon nga magpanigan sa signal jamming sa Dinagyang Festival 2026 nagadepende sa local government unit kaga Iloilo City Police Office. Sunod pa sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, kontrobersyal nga overpass sa Diversion Road wala pa matapos sa target completion date. Trabahante na banta nga sa masunod pa kuno nga semana matapos. Imbis ang non-slip tiles, pinta na lang. Samtang aton man sining pasiplatan kay isa ka abogado diri karon nagsulat sa Office of the Ombudsman, may kantanan sa sining kontrobersyal nga Mandurriao Public Market bla. Isa karon ang Ombudsman nag-reply sa kay Attorney Dan Cartagena nga ginapa-eksplikar diri karon ang Iloilo City District Engineering Office pinaagi sa kay District Engineer Roy Pakanan. Sa iban pa nga mga talupang nun kag mga mainit karon nga mga balita, board member Ramon Dihar nagpasar sa duha ka mga resolusyon na good mapa siguro ang seguridad sa mga pumuloy sa probinsya sa Iloilo para sa subong nga holiday season. Muni madalagkuar mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Auto. Sa mga mainit naman nga mga balita sa palibot sa nga pungsod Pilipinas kag subong man sa luwas nga pungsod, ang shooter lang nagpaniro dito sa may Bonday Beach mga biyan atong mag-amay bla nag-training kuno ni sa Pilipinas. Sa dini siya nag-training. Samtang ang Christmas break sa mga public schools sa palabuto ng Disyembre 20. Amoning dugang pagin sini matalupang don karon nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Standby kay check naton ang linya karon ni Bombo Brian Gonzales. Nag-upod sa paggalibot kag subong man pagsikyar sa mga possible entries sa or entry points sa mga suspitsado sa sining pagsulod kag pagkawat sa isa iya ka jewelry shop nga nahamtang dira sa sulod sa mall sa Banwa sa Pavia Iloilo. Check ta si Bombo Brian Gonzales sa iya sining report. Bombo Brian, please go ahead. Wala pa sa gihapon na makasunod mo champ no ang mga tawo tani no mga shoppers diri sa isa ka mall sa GT Mall no
sa may Pavia, Iloilo. Sa diin gani, kasunod din ang pahayag ginransak ang isa ka jewelry shop sa sulod sang sining nasambitan nga mall sa sinigid lamang aga Bombo Champ. Sa inisyal nga impormasyon na nagapatigayon pa sa investigasyon ang aton nga mga kapulisan sa karon kaga temporaryo nung ginuntat ining operasyon pagpasulod sa nga mall usually or tani 9 AM mabukas ining nasambitan iyang establishmento kagati sa karon wala pa sa hapon may nakasulod sa mga main entry points ako na main entrance sa nasambit nga mall sa Bombo Champ. Ang mga tawo kagay na pag-observe naton diri sa may area sobra siguro gadlagan 200 to 300 ka tawong nag-standby diri sa may guaan ng gidno sa nasambitan ang mall. Personal naman nagpadulong diri siya Police Colonel Bayani Rasalan ang provincial director sang Iloilo Police Provincial Office agud personal nga magpatigayon sang investigasyon. Makita naton diri bala Bombo Champ may ginabuksan diri sila nga isa ka manhole sa may kilid lang gid mismo sa nga nasambit ang mall diri kaga ginpahayag gininalantaw ang ining area may nagtanaw diri kagaina nga isa ka investigator kung katapo o upod sa ating mga kapulisan. Ginbuksan ini, gina-checkyaran dalom kung bala may mga agi sang tawo or mga footprints abi as well as po na may mga patimaan nga ginahakbat ko na ginalsa ining nasambitan nga manhud diri lang gid sa may kilid sa may entrance ayon tupad sa ilang parking lot. Sa karon ginalibot man ang mga 300 meters away di halin sa may parking area papakadto dito sa isa ka tawag ni tunnel o na tamburong sa Ilonggo Bombo Champ. Kaya may nakita man dito nga magamay nga buho. Pero hindi kumbinsido si Police Colonel Bayani Rasalan gani sakyak naman niya bahin ko na facing kaabi mismo sa Tininga Mall sa may left side niya dito man gin-checkyer pagit ang isa ka possible entry kaga exit point sa nga nasambit nga mga kawatan sa piyak sining bahin ginalantaw man sa mga otoridad sa pagpanguna abi sang Pavia PNP nga ini mahimo sang isa ka tawo lang ang pagsulod kagad awat sa GT Mall diri sa may Pavia. Nagapati si Police Captain Rich Presquito ang hepe sang Pavia Municipal Police Station nga hindi ini mahimo sang isa lang ka tawo tungod kung natawon bala kung malawig ang paglalakat abi or pagkamang sa nasambit nga kawatan kag kun lantawon naton hindi imidiro diretso gani amo kanino isagid kaginatulid sa karon sang aton nga mga otoridad kun sa diin gid nag-agi kaga nag-exit ang nasambit nga kawatan. Ginpahayag man sang gwardiya diri sa nasambitan nga mall nga may nabatian na sila nga may naglakat-lakat sa ibabaw sang kisame sa may first floor pasado kagina alas 5 sang aga subong Disyembre 17, 2025. Na-diskubrihan man Bombo Champ pero to further verify pa ni kay wala pagit nakasulod ang mga media partners kaga as well as ang mga gwardiya gani na ginalimitahan nga magsulod na to dito sa may area sa sulod gid. Ang mga base pala Bombo Brian, why man nag-agi sa tamburong kay ang mga ginapang kantuan sang mga pulis kag ginaupdan mo kag mga video diri nga napadala nimo do why man naton sang as per the video why man sang makahambal abi or palatandaan nga do dira nag-agi kay do may mga nagsupon man sini nga mga basura base kun sa babaw top yung moment gina-checkyer pagid na sa aton nga mga kapulisan pero kung hindi siya sa tamburong base sa mga exhaust bala Bombo Brian
Ginalantaw ganin nila no ang mga ko gini nga taburong. Pero dito sa may Skype, gina-check yard dito no ni Police Colonel Razalan mismo bumutsamp. Kaga may nakita sa nga mga inagihan sang tawo ang mga dahon abi dito may mga agi no nga kinaptan sa abi kaga may mga oksian no agi sang kamot no pa kaya Police Colonel Razalan kaga may mga nakita abi nga pagkaon o kung nabasura sang pagkaon sang putos sang pagkaon nga gikan sa ka-convenience store abi kaga amugid na check yard nila isa-isa ang mga resibo kung nasang tanong nga date ina ang nakabutang sa resibo ano oras no kaga ginapang consolidate ang mga detalye no bombo champ at posible kuno launa sang aga nagsulod ining mga suspect kaga ginahayagan nga pawn shop no kaga jewelry shop amo ang na padali sang mga kawatan nga wala pa gyud makilala na sa subong sa karon update bombo champ may isa na naman no ka manhole no nga bulong karon kung halawason natin ang takop sang ato ng mga katapo diri sa may GP Mall kaga sila sang aton nga mga kapulisan nga padayon sa gihapon ang investigation nga masiguro gid no bombo champ ang matagaan sang insakto nga investigasyon kaga hustisya man ang mga nahulan sila ang tag-iya gid mismo sang mga establishmento nga naapektuhan pero sa karon no mayara nakasulod pero sa mga kilid lang kaya korupsyon iniabis ang GT Mall Pavia kung magsulod yung dyan sa main nila yung hall sa main entrance yung dyan maagi pero may mga stores diri nga ara lang sa kilid kumbaga peripheral makasulod ka sa gihapon no nga isang mga convenience store abi may mga kalangan diri kaga ang pipila diri ka mga empleyado kaga na lang no kaga nagpatawhay danay kaya tungod wala pagid sang may nakasulod sa may main sa sulod dito sa nasambitan nga balkag delay na karon ang ilang mga operasyon. Ang jewelry shop sa dinahantang dampi Bombo Bray. Kung ilang taon naton bamutsyam no hindi naton gid mapatod kay wala pagid sang may nakasulod isa sa aton. Pero diri kung facing ka sa nasambitan nga mall sa iya gid nga fasada de sa may right side no. Right side siya, right side. Yes, kay dirigid no ginapang. So right side, ground floor lang, hindi second floor. Yes, ground floor ba. Aha. All right. Now, ining mga manhole bala may direkta ning direksyon or di ining lapos sininiya Bombo Brian kag you made mention kagina sa mga nakitaan to nga putos ang pagkaon adto bala mga putos ang pagkaon to recent adto nga may posibilidad nga nagtimo-timo pang mga suspitsado anti sila magsulod? Yes, that's a good question, Bombo Champ, no? 300 meters away dire sa nasambitan natin nga manhole nga ginbuksan. Kamo nang hindi kumbinsido si Police Colonel Razalan nga dito nagagin ang suspetsado kung may buho man to pero magamay so sa iya hindi siya kumbinsido. Nga mga manhole dire kung nalang taon mo magkamang ka 300 meters no hindi straight no so kung hindi siya kumbaga 0-0 kung nasa hiligayment ka na tadlong kaga may guan ka nga exit point so mayara likuon kaga hudlayan ang mga suspetsado kung dirigid man mag-agi kaga sinasamta naman iya nga mga pagkaon no o kung atong resibo may date ato ang isa sa nga Lunes pa kung ba no kag may mga ilimnon man dito yung sa maya area sa so possibly gina-consider iya to sang mga suspitsado or base kung mga naglabay lang na kag nakahaboy sa ila sila basura. Yes, possibly Bombo Champ no gina lantaw kinangangulo na possibly ka mga suspetsado abi. Ang natumod ni Bombo Champ nga may tanem kung tamburong sa may left side sang mall kung facing ka no. Nasulod niya siya sa compound o na barracks sang construction dre sang ginpahayagan ni Colonel Razalan nga iya ini ka IDC. Amo man to sa piyakong 300 meters away dre sa parking no sa tunnel man to abi sa piyaka dito man na yun sa may barracks no
sa nga mga construction worker. So tanan gid pati mga CCTV cameras ginapa-review na sa karon matulid gid no ang investigation kung na sinugid ang mga kawatan nung nagpangisog kagati masiling nato kung diri man sa tunnel Bombo Champ may experience niya nung kawatan kay hindi basta-basta mo nga magsulod ka diri magwa ka diri nga diri mo yang exit kag entry point sa nasambitan nga mga magagmay nga buho sa dalom sang duta. Aha, all right. Now, sandig sa mga video ka ginpadala mo diri kag subong man sa mga ginpadulungan ni Colonel Rasalan aton sina PPO director daw kasubong siniyang mabudlay kung diri sila mag-agi but for now sa ground nanay nagalantaw ang aton sila mga kapulisan and later on siguro kung may mga development nila Bombo Brian balikan ko ikaw kay kung hatagan mo pa sang importansya man ang iban sining possible entry points may posibilidad kung ako'y maglantaw sa mga exhaust ni sila mo kung balikan tatong payag sa security guard nga kagahon may nabatian silang galapak-lapak may posibilidad nga sa mga exhaust ni sila nag-agi kay kung isip-isipon mo agi ka sa manhole masulod ka pangini mo sa exhaust niya o kung sa mga kisame kung di mangita ka na lang sa entry point nga hindi ka na mabudlayan gid kag pananglitan nga makagwa ka dira malapit ka na lang sa imo siniyang target. Well, insakto na Bombo Champ no kag isa sa factor may mga basura kung magwa ka siguro sa manhole mangawat ka no yak baho sa imo to pero tanan ang iban sini nga kawatan nga nan mamba mo na nga mangawat na gid lang ta malusong pa ta sa basurahan kung ti mangita ta sa iban sini nga agyan nga di man ta baho basura. Laban gid akong dinto nga mas dasi convenient pa ni. Yes. Mangawat ka ni. So muna no, pero tanan ng possibility alang-alang sa investigasyon gid no nga matulid ginalantaw gid no tanan nga ang gulo kag ti sa karon siguro Bombo Champ consolidate sa pagiging mga detalye kag mga impormasyon kaya wala pa naka-release ang statement man ang pamunuan sang nasambit nga mall kung pila gid pala ang kantidad o kung ano pa gid ang mga nataban no sang nasambit nga insidente sa subong nga adlaw subong nga kagahon sa sining petsa sang Disyembre Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Brian Gonzalez sa imo siniyang report initial may kantanan sa sining pagpangransak sa isa ka jewelry store, jewelry shop dira sa may GT Mall Pavia. Una sining ginalantaw sa aton sa mga kapulisan base kon katulad bala sa mga previous man diri nga pagpangransak kag pagpanulod-ulod sa mga jewelry store nga ti nag-underground sila, nangutkot sila para nga makasulod sa mall. Pero kung lantawon nato na banwa, kung diri lang kita sagwa kay gina-prohibit pa sa karon nga may makasulod dito nga sino man sa mall iya, siguro makasulod na to aton sino mga kapulisan, mga otoridad kag subong man mga authority man from nasambit sini nga mall no? Kung may ma-confirm nga ti may exit point or binungkalan dito iya sa sulod sa nga mall, may posibilidad nga underground sila. Pero from the looks of it, sa aton sino mga kabumbo, medyo marikot, medyo mabrubudlay. Isa sa mga ginalantaw naton, diba sa isa kisami sa nagagis, mabaw, may lagyan to sa exhaust or kung sa diin dira, nga mas mahapos kag may malapit sining access, no? Sa nasambitan sining jewelry shop sa aton sining karon yung mga kabombo. Anyway, balik-balikan talitaron si Brian, si Bombo Brian sa yaman sini padayon iya nga pagtutok dira sa sining insidente sa nga pagpangawan. 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11.
Diri man sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Antes kita magpadayon sa dugang pagginsining ng mga balita kag impormasyon, good news kita naya. Kay may winner kita. Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga-barangay Inday City proper. Dira magagika daton sini nga winner. Mayara siya sa nga proof of purchase nga Omega Pain Killer. Omega Pain Killer 71 anyos. Congratulations! Norma Hianga. Norma Hianga sa nga barangay Inday City proper. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. 51 minutos sa nakaligad sa takdang alas 11. Bayanom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sini nga premyo. Premyo nimo nagaulat sa imo, amo ang 1,000 ka pesos nga cash kag 1,000 nga balor sa nga grocery goods na sulod sa Orocan nga balde. Sa liwat, congratulations Norma Hianga. May proof of purchase nga Omega Painkiller taga barangay Inday City proper. Aton sini iyang daily draw gitambungan sa aton nga FD representative si Mama Lemia Blances. Agod nga mapasiguro nga wala sang daya, wala sang istorya kuris-kuris sa aton sini nga draw kag ang mga tagpumalasakop amo iya ang aton sini nga mga naga daog or winner. Lihitimo ang aton sini nga winner. Oras naton 52 minutos na nakaligad sa takna sini karon nga sa 11 gina-verify sa karon sa Philippine National Police ang report nga nag-training, nag-training kuno sa Pilipinas ang mag-amay nga suspitsado sa pagpaniro sa Bondi Beach bago pa man iya sang insidente dito sa may Sydney, Australia. Sandig sa report mga biyan yara kuno sa Pilipinas ang mag-amay sadtong nakaligad nga bulan. May report man sa Australia nga nagapahayag nga nag-military style training kuno ang gunman sa Pilipinas. Sunod pa sa kay PNP spokesperson Brigadier General Randolph Tuanyo sa karon nagahulag na ang PNP Directorate for Intelligence para nga i-validate ang mga reports samtang inaimbestigaran sang Armed Forces of the Philippines ang posibilidad nga may koneksyon ini sa anuman nga terorista nga grupo sa pungsod. Ini matapos gigin-konfirmar sa Bureau of Immigration ang mga suspitsado nga sanday sa Jid Akram, 50 anyos, India national, kag bata sining Navid Akram, 24, mga Australian or Australian national, kag residente sa Australia nag-abot rin sa Pilipinas sadtong Nobyembre 1, sa aton sining mga kabumbo. Sa Davao ang ulihi sining destinasyon sang duwa antes pa man nga magbiya sang Nobyembre 28 sakay connecting flight halin sa Davao pakanto sa Manila, kag sumungman ang Sydney, Australia ang ila sining ulihing destinasyon. Samtang nagabrigay naman ang National Bureau of Investigation sa backtracking agod nga matumod ang mga aktibidad sa mga suspitsado sa mga lugar nga ginpadulungan sini. Ang mga tao nga nakatransaksyon sini nila lakip man sa pagpanghusisa. Sandi gani sa kay NBA spokesperson Attorney Palmer Malyari nga nagapabilin sini ang mag-ama sa Pilipinas sang halos isa ka bulan humalin Nobyembre 1 tungtong 28 tiginaduwa-duwahan nga daan. Kalakip sa posibilidad nga nagpaidalom sila sa ala military training, ining mag-amay kag posibleng nga na-impluensyahan sang Islamic ideologies. What do you do, brother? Brother, why did you kill people, brother? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero amo to nga say isang pagpaniro. Siguro mga mga night class nga ala military style nga training nila. Sa aton sini nga matag palamati kung may ala military training to sila laban-laban sa pagpaniro lang. Do kasubong sa nga kung sino man dira nga terorista nga grupong gintrainingan sininilay kay isa man lang to kaordinaryo sini gani. Sa aton sini nga mga kabumbo araw. Kung naka-training ni sa mga military gidya sus Maria kagusip. Hindi yan basta-basta pag maagaw lang sa iya sini ang pusel. Timayo gani kay ang
ang puti nga ng puti t-shirt nim lang nakagaw ning isang puselo man kay wa man tong ginbubo sa iyang nabilin sini nga bala. Oh, sa aton sini mga kabumbo binuyan niya paganing puselo ti karon kun inlagan to bikang ginagaw liwat. Sa aton sini nga mga kabumbo pero ang iya sini nga anak ya. Too late na hero ka na no, mahaboy-haboy ka pa no, itong ginhaboy mo, itong pusel, tani kung kinuha mo itong kaging krang, kaging parak man, kunti, patas. Nakakita ka sang patas. Pero ang iya sining anak, ara pa yas tayo. Sige pang balos siya sang lupok. Amot kung may nag-return fire man ni siya sa nagaw itong pusel. Sa aton sini nga mga kabumbo kay kung may idea lang ni sa pusel ni ang nakakuha sa nga pusel man nakagaw. Ati siguro tiniruhay ni sila banwa sa aton sini nga mga kauturan. Sa aton sini nga mga tag palamati kag may mga scoop gani ning ila sini nga no nga pusel no kung kita maglantaw ni no alas sniper ning ila sini nga pusel no ngati may automatic man sini nga no nga pag gwa sang bala pero ti ining nakagaw sang puseli abe ti ano ni siya ang guts na lang ni kag subong man pag ulikid man siya sinisig kapariyo sa aton sini mga kabumbo mo to nagtulod siya para gawon ining pusel. Pero checkero naton ini kay base kon storya kuris-kuris lang dibla base kon nagabrubakasyon lang di sila sa pungsod Pilipinas. Ining nasambitan nga mag-amay kag kay kumo kay diri sila uli nagkanto base kon imo imuan lang ta sa mga impormasyon palapaw mga istorya nga nag-training de. Ano pa nga mga studying trainingan sini nila kay Lunsay gani nagaplanago man to. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti bantayan nato na ang dugang sini nga pagpangusisa diri karon sa bahin niya sa aton sini mga otoridad sa Philippine National Police, sa National Bureau of Investigation, kag subong man sa Armed Forces of the Philippines. Kay makabig naton karon iya nga mansa man ini, no? Sa imahe karon sa pungsod Pilipinas nga na-involved to iya sa mass shooting, ginapayag, ginapagwa karon nga mga impormasyon subject to be confirmed kag ang aton sini mga otoridad ang nagapangusisa sa karon nga diri pa sila kuno nag-training sa bahin sa pungsod Pilipinas particularmente sa Davao Region. 58 minutos na kaligad sa takna sining alas 11. Remind ko lang kamo nagailapit ang aton sining Grand Draw. No, nagailapit ang aton sining Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 24 promo. Kay nagahilapit nati ano imuon mo? Gusto mo maka-kwarta? No? Nga sa maayo nga pamagi? Why kasang may ginapalapaw nga isig kapriyo? Why kasang may ginalapakan sini nga tawo? Ti kuha na ballpen kag papel, ilista na dira banwa kung anong sini nga mga proof of purchase ang imo sini nga tipunon. Ti laban-laban sini may ideya ka na kung ano kay nga pamati ka man permedis mo muradyo. Waswasin na dira imo sini mga interest kay kabalo ka kung damo interest mo dako man ang tsansa mo magdaog. Hindi na pagpalampuasa para nga mangin malipay ring imo sining Paskwa kag bagong tuig nga makadaog ikaw sang linibo kag posible ikaw masunod kamay katapos ang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Disyembre 27 aton sining Grand Draw. Dugang nga mga balita kag impormasyon balikan ta sa maray nga pagpalayag sa Bombo Aray Soto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa.
kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental Bombo factors. Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 17 sa buwan ng Disyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 8 araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, umano'y bagman na si Ramil Madriaga buo umano ang loob na panagutin si Vice President Sara Duterte. Ang ombudsman hawak naman ang kanyang 3 cellphone at affidavit na magagamit bilang ebidensya. Ang BICAM naman sa 2026 National Budget target na tapusin ngayong araw ng Miyerkules. Ang Office of the Vice President Budget naman ilan pang ahensya na aprubahan na sa BICAM. Habang Department of Public Works and Highways budget naman hihimayin pa ngayong araw. Ang pinuno ng Kamara de Representantes na si Speaker D nilinaw na walang budget insertions para sa 2026 Department of Public Works and Highways BICAM budget. Sa international news naman, si US President Donald Trump ipinag-utos ang total blockade sa sanctioned oil tankers papasok at palabas ng Venezuela. At sa ating balitang palakasan, Southeast Asian Games update. Ang Pilipinas o ang Team Philippines hinihintay na ang paliwanag ng Southeast Asian Games organizers sa inihaing mga reklamo laban sa ilang questionable na resulta ng mga laban. Live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Pinabulaanan ngayon ang kampo ni Ramil Madriaga, ang nagpapakilalang naging bagman ng Vice President si Sara Duterte at naging bahagi ng campaign group ng pangalawang Pangulo noong panahon ng kampanya. Ayon nga sa kampo ni Madriaga, walang halong politika ang dahilan ng kanyang akusasyon laban sa Vice Presidente na si Sara Duterte. Ayon kay Attorney Raymond Palad, abogado ni Madriaga, sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines, matagal nang nagsasalita ito si Madriaga tungkol sa mga isyu na ipinupukol kay Vice President Sara Duterte. Noong nakaraang taon pa nga niya ay lumapit na ito kay Senator Risa Hontiveros upang humingi ng tulong para sa isang patas na investigasyon. Naisalaysay na rin umano ito na nagsasabing ginawa siyang bagman sa panahon ng kampanya ni Vice President Sara Duterte kung saan ang pondo ay nanggagaling umano sa Philippine Offshore Gaming Operators at Drug Syndicate. At nakasad pa sa kanyang affidavit na may campaign funds mula sa naturang Philippine Offshore Gaming Operators at iba pang mga grupo noong panahon ng 2022 elections. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Attorney Raymond Palad. Hindi ho kami nakikisawsaw dyan sa issue ng impeachment or politika. Meron ho kaming katibayan na as early as March 2024. Sumulat na ho si Caramel sa Office of the Senator Risa Hontiveros at humihingi ng tulong dahil sa nangyaring land grabbing activities sa Bataan na para maimbestigahan ng yung DAR dahil doon sa hinaing na magsasaka na napeke daw yung kanilang mga pirma doon sa pagkansela ng kanilang CLOA. So isang usapin yun na March 2024 pa lang gusto niya nang ilapit kay Senator Risa. Mayroon din siyang sinasabi na nung panahon ng Quadcom, sumusulat na siya sa Quadcom at gusto niya na magsalita. So, nataon lang siguro na nakilala niya kami nung October 2025 lang at natapos yung affidavit ng November 29, 2025 nang ito ay manotary. So, yung timing, labas po kami dyan sa isyong political dahil ito ay personal na laban ni Caramel doon sa kinakaharap niyang kaso at siguro para na rin matulungan yung mga farmers sa kasong sinapan nila.
Tinigyan ni Attorney Raymond Palad, abogado ni Ginoong Ramil Madriaga, ang nagpapakilalang naging bagman umano ni Vice President Sara Duterte. Marin namang itinanggi ng mga dating opisyal ni Vice President Sara ang anumang kaugnayan kay Madriaga at tinawag na walang basihan ang naturang mga aligasyon. Sa ngayon ay nakatakdang imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mapahayag ni Madriaga upang matukoy ang katotohanan hinggil sa mga aligasyon nito. Nananatili namang bukas ang Bombo Radio Philippines para sa kampo ni Vice President Sara Duterte upang bigyang linaw ang mga pahayag ng naturang individual laban sa pangalawang Pangulo at yan ay kaugnay pa rin ng mga aligasyon nitong si Madriaga. Kaugnay niyan, hawak na po ng Office of the Ombudsman ang sinumpaang salaysay ni Ramil Madriaga, ang umano'y dating bagman ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa legal counsel ni Madriaga na si Attorney Raymond Palad, ipinasakamay ng kampo ni Madriaga ang lahat ng mga ebidensyang kalakip o magpapatunay sa kanyang mga salaysay. Kabilang dito ang 3 cellphone na naglalaman ng mga mahalagang impormasyon ukol sa kanyang mga inilabas na aligasyon. Anya, buo ang loob ni Madriaga na ilabas ang lahat ng nalalaman niya para mapanagot si Vice President Sara Duterte na itinuturo niyang nakinabang umano sa perang nagmula sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at illegal drug trade. Pabor din niya si Madriaga na ilabas ang iba pang nalalaman niya at mga hawak na ebidensya kung kinakailangan. Giit ni Palad, batid ng kanyang kliyente ang kanyang sitwasyon at lahat ng posibleng epekto ng kanyang testimonya. Nanindigan din ng abogado na mayroong mahigpit na komunikasyon sina Vice President Sara at Madriaga na pinapatunayan na makailang beses na pagbisita ng pangalawang Pangulo sa kanya sa loob ng kulungan. Kaugnayan, narito ang bahagi ng eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Attorney Raymond Palad. Well, confirm po, no? Kinonfirm ni Caramel na binisita siya ni VP Sara. Hindi lang namin ma-sure yung time kasi nung tinatanong namin siya, hindi mo matandaan yung araw, oras. Kasi sabi niya, attorney, wala kaming kalendaryo rito sa BJMP. Probably itong taon na to. Tapos yung isang visit is, nag-visit kasi ako sa BJMP noong October 18 para kunan pa siya ng karagdagang salaysay. The next day, October 19 ng gabi, nag-visit din daw si VP Sara. Mismong isang taga-BJMP ang nag-leak ng information. Umabot pa sa akin yung text na dumalaw si Attorney Palad dito ng October 18 tapos the next day gabi dumating si VP Sara para kausapin si Caramel. Something like that. So alam namin na, and binalidate din namin sa ibang sources yan na yung first visit niya confirm talaga. Na-confirm yan dahil tinanong sa jail warden, umabot sa taas. Tapos po yung pangalawang visit, kinonfirm din yan mismo ni Caramel. Pero yung pangalawang visit ng October 19, hindi na siya bumaba para kausapin siya. Kahapon nga nang isinumiti na ng kampo ni Madriaga ang kanyang sinumpaang salaysay sa Office of the Ombudsman dahil sa hangaring siyasatin ng Tanod Bayan ang mga inilabas na aligasyon laban sa pangalawang Pangulo. Mga kabombo, mga Kastar Nation, kuha naman tayo sa pagkakataong ito ng ulat mula sa ating news team. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay may mensahe o panawagan doon sa mga newly promoted Philippine National Police Generals na huwag maging kampante at may panawagan din sa hanay ng pambansang pulisya na paigtingin ang seguridad ngayong holiday season. Yan at iba pa mga balita hatid ni Bombo Annalise Soberano. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 50 newly promoted star rank generals ng Philippine National Police na patuloy na pagbutihin ang kanilang pamumuno at huwag maging kampante. Kasabay ng panawagang maging matatag, makatarungan at may paggalang sa karapatan ng bawat Pilipino. Sa ginawang panunumpa sa Malacanang kaninang umaga, binigyang diin ng Pangulo na ang promosyon ay hindi lamang pagkilala sa nagawa, kundi mas mataas na inaasahan sa pamumuno at pananagutan. Anya, mas mataas na ranggo ang nangangahulugan ng mas malaking responsibilidad sa operasyon ng pulisya, kapakanan ng mga tauhan at tiwala ng publiko. Tiniyak din ni Pangulong Marcos ang patuloy na suporta ng kanyang administrasyon sa pambansang pulisya, kabilang ang mga reforma, pagtaas ng base pay
at subsistence allowance na nagkakahalaga ng 350 pesos, gayon din ang kapakanan ng pamilya ng mga pulis. Sa 50 na-promote na generals, 6 dito ay Police Major General at 44 naman ang Police Brigadier General. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. You must realize this is not only a recognition of your past performance, but rather a clearer and higher expectation of how you must lead from this point forward. Higher rank entails broader authority. You now carry greater influence over police operations, the welfare of your personnel, and most importantly, the trust of the public. This is the stage where leadership is being measured by your judgment, restraint, and consistency in upholding the law. So I ask you to continue to improve yourselves personally, professionally, institutionally. Do not be complacent. Be firm, be fair, be decisive, while remaining fully respectful to the rights and dignity of every single Filipino. Nananawagan din si Pangulong Marcos na paigtingin ang seguridad at pagbabantay ngayong panahon na ng Kapaskuhan, kasabay ng pagdami ng mga mamamayang nasa lansangan at nagbabiyahe. Ayon sa Presidente, kinakailangan ang mas mataas na antas ng seguridad at isang malinaw at nagbibigay katiyakang presensya ng mga otoridad sa mga kalsada, pampublikong lugar, transport hubs at mga komunidad. Binigyang diin ng Pangulong Marcos ang kahalagahan ng pagtiyak sa kaligtasan ng bawat mamamayan upang maramdaman ang saya ng Kapaskuhan ng may kapanatagan at pagkakaisa. Ipinaalala rin ng Pangulo na ang serbisyo publiko ay nagpapatuloy kahit sa panahon ng pagdiriwang at hinikayat ang mga kawani ng gobyerno na maglingkod ng may dangal at isaalang-alang ang kapakanan ng bansa. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. As we are in the holiday season, when more people are out in public and families are on the move, this period calls for heightened security and vigilance. So maintain a visible and reassuring presence on our roads, in public spaces, in transport hubs, and in communities where families gather. Tiyakin ninyo ang kaligtasan ng bawat mamamayan upang tunay natin maramdaman ang saya ng Kapaskuhan na may kapanatagan at pagkakaisa at may tunay na ligaya. This season likewise reminds us that public service does not pause even in times of celebration. So continue to serve with honor, lead with purpose, always act in the best interest of our great nation and of the Filipino people. Sa kabilang dako, Bombo Dennis, mariing itinanggi ni House Speaker Faustino Bojedi III ang alegasyong nagkaroon ng budget insertion sa kasalukuyang Bicameral Conference Committee deliberation para sa 2026 budget ng Department of Public Works and Highways. Tugon ito ni Speaker D sa balitang inilabas ng na report na ang kanyang distrito ang may pinakamalaking pondo para sa DPWH project kasunod si House Appropriations Chairman Micaela Sonsing. Ayon kay D, mali at nakakaligaw ang mga ulat na may palihim na pagdaragdag ng pondo o prebisyon sa BICAM. Binigyang diin niya na lahat ng nilalaman ng bersyon ng Kamara ay dumaan sa tamang proseso at inaprubahan sa ikatlong pagbasa bago pa man magsimula ang Bicameral Conference. Ipinaliwanag din ng Speaker na ang papel ng BICAM ay pag-isahin lamang ang bersyon ng Senado at Kamara at hindi magpasok ng mga bagong panukala na hindi na pagkakasunduan. Tiniyak ni Speaker D, bukas, legal at tapat ang proseso ng paggawa ng budget at nanindigan itong ang 2026 DPWH budget ay ginagawa para sa kapakanan ng publiko at hindi para sa pansariling interes. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, dyan naman po sa Senado, hinamon ni Senator Raffy Tulfo si Department of Health Secretary Ted Herbosa na tuparin ang pangako niyang sibakin si Food and Drugs Administration o FDA Director General Paulo Teston.
Ito ay matapos kumpirmahin ng senador sa kanyang privilege speech sa Senado na napa-take down na niya sa loob lamang ng 7 araw ang mga produkto na na-flag ng FDA sa kanilang public health warning advisories na mapanganib sa kalusugan, subalit patuloy pa ring ibinibenta sa online selling platforms. Matatandaan na una ng sinita ng senador ang FDA sa patuloy na bentahan ng mga mapanganib at hindi nakarehistrong health products online sa budget hearing ng Department of Health noong Oktubre 1 ng kasalukuyang taon. Dito kwenestyon ng Senado kung bakit nagpapalabas ang ahensya ng health advisory kung wala naman silang gagawin para maipatupad ang mga ito. Hinamon din ng senador ang FDA chief na bumaba sa pwesto kung hindi niya maaksyonan ang naturang problema. Sa plenary budget debates naman noong November 26, dito hinamon ni Senator Tulfo si Secretary Herbosa na siya mismo ang sisibak sa FDA chief kung hindi mapa-takedown ang nasabing mga produktong ito at kumasa naman dito ang kalihim ng Department of Health. Sa ngayon, wala pa namang tugon si Secretary Herbosa, kaugnay po yan sa posibleng pagsibak sa FDA chief. Sa puntong ito ng ating balitaan, muna tayo dyan sa mga aktibidad na aasahan para sa Bicameral Conference Committee hearing sa 2026 National Budget. Abangan ito mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation. At yung target na tapusin ngayong araw ng Miyerkules, sana matupad na mga kabombo dahil nantala na ho ito ng makailang araw mula ho nung weekend. Samantala sa ating mga dagdag na balita. Bombo International News. Ipinagutos ni US President Donald Trump ang ganap at kumpletong pagharang sa lahat ng oil tanker na pinatawan ng sanksyon na papasok at palabas mula sa Venezuela. Sa isang post, sinabi ni Trump na iniuri na nila ang gobyerno ni Venezuelan leader Nicolas Maduro bilang isang foreign terrorist organization at inakusahan ng pagnanakaw ng US assets, gayon din ng terrorism, drug smuggling at human trafficking. Ginawa ng US President ang pahayag isang linggo matapos kumpiskahin ng US ang oil tanker mula sa karagatan ng Venezuela. Sa ngayon, wala pang tugon ang Venezuela kaugnay sa panibagong mga pahayag ng US President. Samantala, sinabi rin ni Trump na napapaligiran na raw ang Venezuela ng pinakamalaking armada sa kasaysayan ng South America. Kung matatandaan, makailang ulit nang ang inakusahan ni Trump ang Venezuela ng drug smuggling at simula noong Setyembre ng kasalukuyang taon, pumalo na sa 70 katao ang napatay ng US military sa kanilang pag-atake sa mga bangka na nagdadala umano ng fentanyl at iba pang mga iligal na droga sa US. Subalit itinanggi naman ito ng panig ng Venezuela. Oras natin mga kabombo at mga ka-Star Nation, 17 minuto. Makalipas ho ang alas 12 ng tanghali. Naku muna tayo dito sa mga balitang palakasan at tinutugay natin itong Southeast Asian Games update. Inihintay na ho kasi ng Team Philippines ang paliwanag ng Southeast Asian Games kaugnay doon sa umano'y mga questionable na desisyon sa pagpapatuloy ng torneo. Ayon kay Association of Boxing Alliances in the Philippines o ABAP Chairman Ricky Vargas, na panatili nila ang ilang nakakabahalang resulta at napansin ho ng kanilang panig itong mga naging laban ng ilan sa ating mga manlalaro, lalo na sa larangan ng boxing, kung saan sa unang 6 na araw ay siyam na Thai boxers ang umangat sa finals. Isang statistic na anyay napaka-questionable. Tinukoy naman ng Team Philippines sa opisyal na komunikasyon na ipinadala na doon sa Southeast Asian Games organizers ang pagkatalo ni Hergy Bacyadan kay Bison Manicon sa 70 kilograms division, kung saan ho ang ginawang point deduction sa huling round ng naturang laban ay hindi umano naging patas. Maliban nga kay Bacyadan ay inihalimbawa rin ng Team Philippines ang nangyari sa laban ni two-time Olympic medalist Nesty Pitesio. Nirereklamo dito mga kabombo ang opisyal na resulta kung saan ay natalo umano ang Pinay boxer sa una hanggang ika-4 na round sa kabila ng mas maraming suntok na pinakakawalan at naikonekta doon sa kanyang katunggali.
Ayon pa kay Vargas ay kini-question yung resulta ng laban ng apat na iba pang mga boksingero ng ating bansa na pawang pinatumba naman ang mga nakalabang Thai boxers. Sa kabila nito ay patuloy anya na hinihikayat ng Team Philippines sa mga atleta ng ating bansa na patuloy na lumaban ng pata sa kanilang event. Git nga ni Vargas, bagaman nakakadismaya ang ilang resulta ng officiating at yung halos wala nang magawa doon sa mga nangyayaring dayaan ay tuloy lamang ang kanilang mga laban at pagpapakita ng impresibong performance doon sa anumang sasalihang event. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni ABAP Chairman Ricky Vargas. Very, very disappointed. But like I told the boys this morning, itong unfairness we cannot control it. We should stop complaining. We fight in the ring and take this unfairness out. So we just have to be a little bit more aggressive to do more than what we can do and go beyond the unfairness. Napakahirap eh. It's so difficult to go beyond the unfairness. But again, it depends on them. It's Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tinig ho yan ni ABAP Chairman Ricky Vargas kaugnay doon sa reklamo ng ilang mga atletang Pinoy dahil nga sa hayagan ng mga pandaraya na nangyayari dun ho sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games. Abangan mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation yung may mga pumapasok pang data sa ating medal tally mamaya lamang. Samantala, sa ibang balita naman, tiniyak po ng Department of Migrant Workers ang kahandaan ng Pilipinas na ilikas ang mga overseas Filipino worker na maiipit sa nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng Cambodia at Thailand. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, mayroon nang nabuo na contingency plan ang pamahalaan ng Pilipinas na maaaring isagawa anumang oras. Kailangan lamang anyang maging maingat at realistic ang pamahalaan sa isasagawang repatriation. Oras na isagawa ito ng gobyerno upang masigurong maayos ang kalagayan at estado ng bawat Pilipino doon. Sa kasalukuyan ay nagsasagawaan niya ang gobyerno ng Pilipinas ng survey sa lahat ng mga Pilipinong nasa Thailand at Cambodia upang matukoy ang mga Pilipinong nais nang manatili sa Pilipinas kapag nakauwi na. May planong babalik kapag bumuti na ang sitwasyon doon at ang mga Pilipinong nais pa ring manatili sa mga naturang lugar sa kabila ng lumalalang gyera. Inaasikaso na rin ng gobyerno ng Pilipinas ang kalagayan ng maraming Pilipino na natukoy na nagtratrabaho sa mga scam hub sa dalawang bansa. Inihalimbawa naman ng Secretary Kakdak ang ginawa ng Pilipinas sa Myanmar ilang buwan na ang nakakalipas kung saan inilikas ng bansa ang halos 300 Pilipino na mga biktima ng human trafficking. Ayon sa kalihim, maaring isagawa ng ating bansa ang mabilis na repatriation tulad ng ginawa doon sa Myanmar kung kailangan na talagang magsagawa ng pwersahan o mandatoryong paglikas. oras natin sa buong kapuluan, 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muna tayo ng mga karagdagang report mula sa ating news team. Ang EDSA Rehabilitation ay paiikliin ang panahon sa 8 buwan lamang. Ang gastos para sa naturang proyekto ay bababa sa 6 billion pesos. Ayon ho yan sa Department of Public Works and Highways. Alamin natin ang mga karagdagan pang update mula kay Bombo Isa Kutuner. Sisimulan na sa Disyembre 24 ang matagal nang nakabingbing rehabilitasyon ng EDSA. Ayon yan sa Department of Public Works and Highways. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, pinaiksi na sa 8 buwan ang proyekto upang mabawasan ang abala sa mga motorista at commuter. Ipatutupad ang rehabilitasyon sa 2 phase. Sa unang 4 na buwan, aayusin ang bahagi mula Rojas Boulevard hanggang EDSA Orense. Ang natitirang bahagi ng EDSA naman ay isusunod sa ikalawang phase na tatagal din ng 4 na buwan. Sinabi ng DPWH na bumaba sa 6 billion ang kabuuang gastos ng proyekto mula sa dating 17 billion dahil yan sa pagbabago ng construction method. Sa halip kasi na buong reblocking, piling bahagi lamang ng kalsada ang aayusin. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. December 24, 11 p.m. to January 5, 4 a.m., 24/7 tayong magtatrabaho sa EDSA during the Christmas holiday and New Year holiday. Sabi naman ni Chairman Don, wala naman masyadong gagamit ng EDSA during this time.
pati pasahero sa busway, hindi din ganun kadami. So, ang bagong plano, 8 buwan na lang. May 2 phase. Phase 1, 4 months, Roas Boulevard to Orense. Yun ang uunahin natin. Phase 2, 4 months ulit, the rest of EDSA. Okay, so yun ang magiging timeline natin. Okay. Budget, napakalaki po ng diferensya. Yung unang budget is 17 billion. Dahil sa bagong teknolohiya ang gagamitin natin, dahil na rin sa adjustments natin sa cost of materials, 6 billion na lang. Pwede pang bumaba yun. Magsisimula ang Phase 1 ng alas 11 ng gabi sa Disyembre 24 ngayong taon hanggang alas 5 ng umaga ng Enero 5 ng susunod na taon. 24 oras ang magiging pagtatrabaho sa panahon ng bakasyon ngayong holiday season. Saklaw nito ang reblocking at asphalt overlay ng EDSA busway lanes northbound at southbound. Samantalang ang Phase 2 naman nito ay i-assess pa kung kailan maaaring simulan dahil hindi maaaring sumabay sa tag-ulan ang rehabilitation dahil mahihirapan ang paglalagay ng espalto. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. So may any contingency plans na tayo regarding dito? Like i-stop po ba pag pumasok na yung rainy season or tuloy-tuloy lang po? Yeah, ang contingency actually yung dagdag na oras, kaya hanggang May 31 yan. Yan talaga yung contingency. No, actually, 1 buwan ang contingency namin. So, per plan, dapat tapos na tayo ng end of April. Pero, yung May 31, yan ang contingency natin. So, kumpante kami. Kailangan i-assess namin. Kasi, ang asfalto, hindi yan pwedeng ginagatag kapag tuloy-tuloy ang ulan. So, kailangan i-assess namin yung kung kailan ang phase 2. We cannot take any chances here. No, so, and yun nga, ayaw nating ma-disrupt yung mga kababayan natin. So, pag-aaralan namin mabuti yan. Pero right now, ang sigurado pa lang na timeline natin is hanggang May 31. Ayon sa DPWH, Department of Transportation at Metropolitan Manila Development Authority, inaasahang minimal na lamang ang magiging epekto sa trapiko kumpara sa dating 2 taong plano at maglalabas ng mga traffic advisory upang gabayan ang publiko habang isinasagawa ang proyekto. Mula sa lungsod ng Pasig, ito... Bombo Isa? Yes, Bombo, Dennis. Ang nais ko lamang maitanong, may portion ba dyan sa kahabaan ng EDSA na magkakaroon ng full closure? O ito'y partial lamang? Paano ba ang setup nila dyan? Ayun nga, Bombo Dennis, kanina yan ang nilinaw din talaga ng Department of Public Works and Highways at MMDA, lalo na kasama rin kanina sa pulong yung mga stakeholders dahil yan din ang pinag-uusapan kung buong linya ba ng EDSA. So ang kanina na pag-usapan ay lane by lane sila, so hindi naman din talaga buong EDSA ang kanilang tatrabahuhin. So magbibigay pa rin sila ng linya para doon naman sa mga motorista natin at mga commuter. Kasi kapag ganun ang ginawa natin na buong linya ng EDSA ay isasara natin, magkakaroon talaga ng malalang traffic. Actually nga, sabi nga ng MMDA kanina, Bombo Dennis, sa ating pagtatanong, bagaman may mga ganito silang ginagawa para doon sa EDSA rehabilitation, magdadagdag din sila ng MMDA personnel para mag-assist doon naman sa traffic kasi aminin na natin, hindi naman din talaga natin maiiwasan yung traffic na idudulot nito kahit na sabihin merong mga oras tayong inilaan para nga doon sa rehabilitation ng EDSA. So yun yung mga dagdag na gawain pa rin ng MMDA para nga dito sa sisimulan ng EDSA rehabilitation ngayong December 24, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa lungsod ng Pasig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala sa ibang balita, pinangunahan po ni Cardinal Luis Antonio Tagle ang pagsasagawa ng ikalawang simbang gabi sa Dubai, United Arab Emirates. Nasa Dubai ang Filipino Cardinal para sa mahalagang tungkulin bilang kinatawan ng Vatican kung saan binisita niya ang Apostolic Vicariate of Southern Arabia.
Batay sa opisyal na pahayag na inilabas ng Apostolic Vicariate ng Southern Arabia, umabot sa 30,000 ang mga mananampalatayang dumalo sa banal na misa na ginanap sa St. Mary's Catholic Church. Maliban sa loob ng mismong simbahan, napuno rin ang garahe nito at iba pang katabing lugar dahil sa dami ng mga nakibahagi sa misa. Ayon sa dicastery, marami sa mga deboto ang naghintay para makibahagi sa inabangang Filipino novena at ang iba ay nagmula pa nga sa mga lugar sa labas ng Dubai. Si Cardinal Tagle ang nagsisilbi bilang prefect ng Dicastery for Evangelization ng Holy See. Sa kanyang pagbisita sa Dubai ay nakipagpulong siya sa mga local church leaders, kinatawan ng Filipino community at iba pang ministro sa ilalim ng Roman Catholic Church. Batay nga sa record noong 2020, mayroong hanggang 400,000 na Katoliko o mahigit pa doon sa Dubai na kilala bilang isang Muslim city. Marami sa mga Katolikong naroon, batay na rin sa record, ay mula pa sa Pilipinas, India at iba pang mga bansa. Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tinatayang aabot sa mahigit 85,000 katao ang natukoy na dumalo sa unang simbang gabi sa Metro Manila pa lamang. Batay huyan sa monitoring ng National Capital Region Police Office o NCRPO. Karamihan sa mga deboto ay piniling magsimba doon sa malalaking simbahan dito sa Metro Manila tulad na lamang ng Manila Cathedral, Baclaran Church at maraming iba pa. Sa kabila ng libo-libong maagang nagdalo sa pagsisimba, walang naitala ang National Capital Region Police Office na anumang krimen na nauugnay sa simbang gabi at napanatili pa rin ang maayos na sitwasyon sa Kamaynilaan. Sa buong Metro Manila nga mga kabombo, mahigit 14,000 na tauhan ng pambansang pulisya ang idineploy sa iba't ibang lugar upang magbantay sa simbang gabi at sa kabuuan ng Kapaskuhan. Una nang sinabi ng Philippine National Police na hindi ito magdedeklara ng nationwide full alert status ngayong panahon ng Kapaskuhan, hindi tulad ng mga naunang isinagawa ng mga nakalipas na taon. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang mga update kaugnay dun sa sinasabing nasa likod ng Bondi Beach shooting incident na na-monitor muna sa bahagi ng Davao City bago ho itong pangyayari na ito doon sa bahagi ng Australia. Alamin natin kung ano pang ibang mga usapin ang nakapaloob ho dyan mamaya-maya lamang sa tuloy-tuloy pa natin mga balita dito sa Bombo Network News. Samantala, sa karagdagan nating update, tinawag ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTFL-CAC na halo o kaya ay paimbabaw yung unverifiable na deklarasyon ng Communist Party of the Philippines ng unilateral ceasefire sa panahon ng Kapaskuhan at maging sa bagong taon. Sa isang statement, inihayag ni National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict Director Undersecretary Ernesto Torres na hindi coordinated sa gobyerno ang naturang deklarasyon at walang anumang mekanismo ng pananagutan. Maalala mga kabombo na ipinag-utos nga ng Communist Party of the Philippines sa New People's Army na manatili na nasa active defense mode at high alert. Ang hakbang na ito ay hindi para sa kapayapaan kundi tactical deception umano na naglalagay sa mga komunidad at lokal na opisyal sa panganib. Ginit din ng National Task Force na ang kaligtasan ng publiko ay hindi seasonal kaya't ipagpapatuloy pa rin ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police ang kanilang tungkulin para protektahan ang mga Pilipino at mananatili ang alerto na kanilang ipapatupad para sa security forces habang nagtitipon-tipon at naglalakbay ang mga kababayan natin mula sa Metro Manila o patungo sa mga lalawigan o kaya mula sa probinsya pabalik naman ng Metro Manila. Nagpaabot din ng mensahe ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict doon sa mga miyembro ng New People's Army na isuko na lang ang kanilang mga armas at pagbalik loob sa pamahalaan sa pamamagitan ng amnesty at reintegration programs ng gobyerno. Subalit binigyang diin ang reconciliation ay nangangailangan ng sinseridad
at hindi yung pansamantala lamang na pagtigil ng karahasan. Sa huli ay sinabi nga ng task force na nananatili silang committed para naman sa pangmatagalang kapayapaan at pundasyon ng hustisya at pananagutan, tunay na pag-asa at hindi stage gesture lamang. Matatandaan na nagdeklara nga ng 4 na araw na ceasefire ang Communist Party of the Philippines mula huyan sa Disyembre 25 hanggang 26 at Disyembre 31 hanggang Enero 1 ng susunod naman sa taong 2026 bilang bahagi po ng kanilang sariling deklarasyon ng tigil putukan, batay na rin sa naging anunsyo ng naturang grupo nitong mga nakalipas na araw, ugnay pa rin ng kanilang deklarasyon at pagpapairal ng sariling patuparin alinsunod doon sa kanilang deklarasyon. Kuha po tayo ng mga development doon sa na-monitor nga pong pananatili ng mga suspect doon sa Bondi Beach shooting incident sa Australia, kung saan ay iniimbestigahan na rin po ng Armed Forces of the Philippines ang di umano'y pagsasanay ng dalawa dito sa Pilipinas. Kaugnay niyan may report si Bombo Bea Piniza. Bombo Dennis, Bombo Ever, na monitor ng Armed Forces of the Philippines na nagtungo ang mag-amang suspect sa pamamaril sa Bondi Beach, Australia sa Pilipinas, na nagtungo nga ito sa Davao City noong Nobyembre o nakaraang buwan. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo S. Browder Jr., ang mga impormasyon ito ay batay na rin sa naging konfirmasyon ng Bureau of Immigration. Anya, patuloy na inaalam at iniimbestigahan na ng mga otoridad ang mga lugar na pinuntahan ng mga suspect at kung sino-sino rin ang kanilang mga nausap. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni General Romeo S. Browner Jr., ang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Sa ngayon, ang info pa lang na nakukuha natin is totoo yun, nakarating sila dito sa Pilipinas. From Manila, pumunta sila sa Davao City. So yun lang po ang alam natin ngayon. At pinag-aaralan pa ho natin, ini-investigate natin further kung ano yung mga pinuntahan nila ng mga lugar, kung sino yung mga kinausap. Samantala, patuloy din na sumasailalim sa verifikasyon at investigasyon ng mga naging impormasyon na hindi umunoy nag-ensayo sa bansa ang dalawang suspect bago ang naging pamamaril sa Bondi Beach kamakailan lamang. Git ni Browner, napakalaki na ng naging accomplishment ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas para labanan at puksain ng mga teroristang grupo. Hindi rin anya makita ng Armed Forces of the Philippines na naging training ground nila ang Pilipinas dahil sa kaunti na lamang ang mga bilang ng rebelde sa bansa. Sa ngayon, inihayag ni Browner na hindi lamang ang kanilang organisasyon ang nagsasagawa ng investigasyon hindi nga sa naturang impormasyon na ito at katuwang din nila ang iba pang ahensya para pag-aralan ito. Tugnay niya, pakinggan natin muli ang tinig ni General Romeo S. Browner Jr., ang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Sa ngayon po ay napakalaki ng accomplishments ng ating bansa when it comes to yung pagpuksa natin sa mga rebelding mga terrorists, yung mga terorista. From a high of 2,000 noon, bumaba po ito yung Marawi Siege. Ngayon po, konti na lang sila, konti na lang talaga. Kaya't hindi po namin makita yung sinasabi na nag-training dito yung dalawang gunmen dun sa Bondi Beach sa Australia at pinag-aaralan po natin. Hindi po natin masabi talaga basta't iniimbestiga po natin. Hindi lang AFP nag-iimbestiga dito but the other agencies as well. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, naniniwala pa rin at nanindigan ng Sandatahang Lakas na hindi na posible at wala nang kakayanan ng mga teroristang grupo sa bansa na magkagawa pa ng pagsasanay para sa paglulunsad ng isang large-scale attack. Yan muna mga updates mula dito sa Camp Aguinaldo. Ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Baba tayo ng karagdagan report mula naman dyan sa Department of Justice at ang naturang ahensya ay kinumpirma ho na hindi na sa Davao Occidental Regional Trial Court mag-i-issue ng arrest warrant laban kay Sara Diskaya kundi sa korte na mula ho dyan sa Central Visayas. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Grant Hilario. Yes, Bombo, Dani, kinumpirma ng Department of Justice na ang pag-i-issue ng warrant of arrest laban sa kontratistang si Sara Diskaya ay hindi na manggagaling sa lokal na korte ng Davao Occidental.
Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, ang korte sa Lapu-Lapu City ng Cebu na ang inaasa maglalabas ng warrant kontra sa naturang akusado. Ito ay kasunod ng isa sa gawang paglilipat ng mga kaso mula sa korte ng Malita, Davao Occidental tungo pa Visayas sa lokal na korte ng Lapu-Lapu, Cebu. Kaso malversation of public funds through falsification of public documents at paglabag sa Republic Act No. 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang kasalukuyang kinakarap ni Sara Diskaya sa nabanggit na korte. Ang mga kaso ay nag-ugat sa sinasabing pagkakasangkot nito sa GOES Infrastructure Project sa Davao Occidental. Pinundahan ng aabot sa halos 100 milyong piso na siyang isinampalaban sa kanya ng Office of the Ombudsman. Paliwanag ni Justice Spokesperson Martinez, ang paglilipat ng mga kaso ay inisyatibo ng korte kaugnay sa itinagang mga special courts na tututok sa mga kasong may kinalaman sa manawalyang flood control projects. Ngunit aminado na naturang kaguran na kanilang hindi matitiyak kung kailan ilalabas ang arrest warrant kung mapagpasyan man sapagkat discretion umuna ito ng korte. Kaugnay niya natin pakinggan si Attorney Polo Martinez ng Department of Justice. Currently, wala pa pong information on that, no? But the warrant kasi is issued by the courts, ma'am, no? And before the warrant could be issued by the court, the case has to necessarily be filed with the proper court from the prosecution's office, assuming that preliminary investigation was conducted. Pag wala pong warrant, then as standard procedure would dictate, then you cannot restrain the liberty of a person. And then kung may kaso na po siya na pending in Davao, then dapat may warrant na na-issue. As to when it is issued, when it will be issued, court na po ang makakapagsabi niyan. I cannot speak for the court kung kailan po nila i-issue, no? And kung kailan scheduled yung mga hearing dates na dun sa court na yon. Bukod sa kasong graft at malversation na kinakarap ni Sara Diskaya sa Davao Occidental, siya'y sinampan rin ang hiwalay na reklamo sa Malabon Prosecutor's Office ng lokal na pamahalaan ng Malabon. Iba pa ito sa ilan pang reklamo katulad ng tax evasion na inahain naman ng Bureau of Internal Revenue laban sa kanya at kumpanya. Samantala, Bombo Dennis, aminado ang Department of Justice na kanilang hindi pa tuluyang naihahain sa korte ang mga kasong may kaugnayan naman sa missing sabongeros case o yung pagkawala ng mga sabongero laban sa negosyanteng si Charlie Atong at iba pa. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, isinasapinal pa ito at inaayos mabuti ang mga impormasyong bago formal na isang pabilang kaso sa korte. Ito ay sa kabila at kahit pa inirekomenda na ng prosekusyon na iakyat sa korte ang mga kaso laban kay Atoang. Git ni Justice Spokesperson Martinez, iniiwasan nila rito na magkaroon ng error sa impormasyon sa dokumento sapagkat kung meron man ay maaaring ibasura lamang ito ng korte. Muli ang tagapagsalita ng Department of Justice na si Attorney Polo Martinez. Hindi pa po, no, the information is currently under review. What I mean by information is yun po yung document na fina-file in court which will allege the specific overt acts. Yung mga actions po, kung kailan nangganap, kung sino-sino mga kasama nila in the conspiracy. So may resolution na po, the information should follow suit in being filed in court. Just the information just being under review, sir. Okay? Because besides the volume, you have to look into the wording of the information meticulously. Because kapag mali po ang information, mali ang wording, kaya magkamali ka na konti, quashable po yan. Quashable meaning may grounds ka to dismiss the case in court. Dahil rito, inaasahang kakarapin ni Charlie Atoang at iba pang respondente ang kasong kidnapping with homicide at kidnapping with serious illegal detention. Nag-uulat live mula Department of Justice, ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Boss Radio Bombo! Sa puntong ito ng ating balitaan, kuha muna tayo ng update kaugnay sa pagpapatuloy ngayong araw ng Bicameral Conference Committee hearing dyan ho sa bahagi ng Philippine International Convention Center dahil target ho nila na tapusin na ngayong araw ng Miyerkules matapos ang ilang delay. Pero yung pondo para sa Office of the Vice President at ilan pang ahensya ay naaprubahan na ho ito mga kabombo. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo J.C. Galvez. Target ng Senado at Kamara na tapusin ang Bicameral Conference Committee meeting para sa 2026 National Budget ngayong Miyerkules, Disyembre 17. Inabot na mahigit 4 na oras nakabitin ang bicameral meeting kagabi
kung saan nagkaroon ng kanya-kanyang pagpupulong ang mga senador at kongresista bago simula ng live streaming. Sa isang panayam, sinabi ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Win Gatchalian, matapos ang diskusyon sa BICAM, susunod ang mas mabigat na bahagi, ang pagsasama-sama at pagkikwenta ng pinal na version ng budget. Nakipag-usap na rin daw siya kay House Appropriations Committee Chairman Micaela Swansing tungkol sa schedule upang matiyak na may padadala sa Malacanang ang panukalang budget bago matapos ang taon. Gayunpaman, aminado si Gatchalian ng posibleng balakid ay ang pagkakaroon ng quorum sa oras ng ratifikasyon, lalo't may ilang mambabatas na maaring nakabakasyon na. Binigyan din ni Gatchalian na mahalaga ang presensya ng sapat na bilang ng mga mambabatas upang tuluyang maaprubahan ang panukalang pambansang budget. Target namin tomorrow matatapos na. Hopefully, kasi ang next ng BICAM is putting the budget together. Yun ang madugo. Physically and also computation-wise. So, that's why kanina nag-usap ni Mika about the schedule because we want to transmit this to Malacanang enough time before the New Year's. Kasi ang cut-off is New Year's. So, kaya naman. Ang problema, mga members ba natin ay nagbabakasyon na o hindi? Kasi kailangan i-ratify ito. Sa kanila, mas maraming members, 318, sa amin 24. So, ang kailangan namin ma-verify kung meron kaming quorum pag-ratify. Sinabi naman ni Swansing na umabot sa mahigit 20 ahensya ng gobyerno ang kanilang inaprubahan sa bicameral meeting. May 11 pa anyang nakabimbing mga tanggapan ang kanilang hihimayin at positibo silang mapag-iisa nilang magkakaibang bersyon ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Kabilang naman sa naaprubahan ang 889.2 milyong pesos na pondo para sa Office of the Vice President para sa susunod na taon. Ang halagang ito ay pareho ng unang inilaan sa ilalim ng National Expenditure Program. On the part of the House, the amount that was indicated in the in the HGAB was 733,198,000. We go to the Office of the Vice President. The Senate proposed the NEP level of 889 million pesos. Move to approve. Second motion. Duly seconded. The budget of the Office of the Vice President is hereby approved. Now, Ipinagpaliban naman ang pagimay sa panukalang budget ng Department of Public Works and Highways dahil bubusisiin pa at re-reviewin ang bagong datos ng cost of materials na isinumite ng ahensya. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ang Philippine National Taekwondo Team ay ibinahagi ang kanilang naging strategy matapos mag-uwi ng 6 na medalya sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games 2025. May balita ang Star FM Manila. Mga kabombo Star Nation, emosyonal na ibinahagi ng taekwondo coach na si Jordan Dominguez ang kanyang naramdaman sa nakamit na tagumpay ng National Taekwondo Team sa nagpapatuloy na 33rd Southeast Asian Games sa Bangkok, Thailand. Kabilang nga sa tagumpay ng kanilang nakamit ay ang pagkapanalo ni Justin Kobe Macario ng kauna-unahang gintong medalya ng Pilipinas sa edisyong ito. Sa panayam ng 102.7 Star FM Manila sa 2019 SEA Games Gold Medalist na ngayon ay coach na, sinabi nito na noong nanalo siya ng gintong medalya, nandoon din si Macario na 17 years old pa lang noon. Dagdag pa nito, matinding ensayo at focus ang naging susi ng Philippine Taekwondo Team para mag-uwi ng 2 ginto, 2 pilak at 2 tanso. Talagang the team is training together always. Lagi kami magkasama. Kahit magkakaibang event yan, magkakasama pa rin kami na nag-train. Para yung body nila, like family. So isa yun, pangkataas ng spirit ng bawat isa. Pangalawa po is pinocus namin talaga yung kung ano yung rules din sa event na yun. Is yun talaga yung tinutupan namin. And then third is maagang nag-train for this event. So kahit nung wala pang line-up, wala pang proper line-up,
everybody is preparing na for this game kahit hindi pa nila alam kung anong lalaruan nila, kung saan sila maglalaro. At yan ang ating balitang sports mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Nagulat, Star DJ Antonio Labada, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, pambobomba daw ng Thailand umabot na sa mga lugar na malapit sa mga evacuation camp ng Cambodia kung saan lumikas sa mga residenteng naninirahan sa border areas. Kaugnay niyan, may eksklusibong panayam ang Bombo Radio Rojas. Pumasok na sa ikalawang linggo ang matinding sagupaan sa pagitan ng Thailand at Cambodia matapos igiit ng pamahalaan ng Cambodia na mas lumalalim na sa kanilang teritoryo ang pangbobomba ng Thailand na umano'y umabot na sa mga lugar na malapit sa mga evacuation camp ng mga residenteng dati nang lumikas mula sa border areas. Ayon kay Bombo International Correspondent Jennifer Togeran direkta sa Cambodia, 2 bomba ang ibinagsak ng mga Thai F-16 fighter jet malapit sa mga kampo ng mga internally displaced persons sa Chiongkai District sa Udarmienche Province at sa Sraisnam District sa Siem Reap Province. Iniulat ng mga otoridad ng Cambodia na ang pambobomba sa Sraisnam na mahigit 70 kilometro sa loob ng teritoryo ng Cambodia ay tumama sa isang tulay, bagay na nagdulot ng matinding pangamba dahil sa lapit nito sa mga pansamantalang tirahan ng mga lumikas na sibilyana. Ang Siem Reap ay kilala bilang tahanan ng Angkor Wat Temple Complex, isang UNESCO World Heritage Site at pangunahing destinasyong panturismo ng Cambodia, kaya't mas lalo pang umigting ang pangamba sa posibleng mas malawak na epekto ng mga opensibang militar. From the F-16. So naputol na siya. Ang heritage area ay wasak na sa may Banteay-Meanchey. So Banteay-Meanchey ngayon is the most numbers of evacuees kasi umabot na siya ng 122,000. So the total is 322,000 people na evacuate. Mula dito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, 1 milyong piso naman ang magiging premyo. Nag-aabang huyan para sa isasagawang raffle sa ika-47 kaarawan nitong si former Senator Manny Pacquiao at ano pa kayang mga nakapaloob dyan ng mga aktibidad. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Johnson. All set na ang paghahanda para sa bonggang 47th birthday celebration ni former Senator Manny Pacquiao ngayong araw. Ayon sa dating senador, magkakaroon ng selebrasyon sa kanyang kaarawan na idadao sa isang hotel dito sa lungsod kung saan sorpresa ang magiging mga bisita. Sinabi ng Filipino boxing icon, tumataginting na 1 million pesos ang mapapanalunan ng maswerteng winner sa kanyang paraffle maliban pa sa ibang mga papremyo. Inihayag naman nito na wish niya sa kanyang kaarawan na magkaroon ng pagkakaisa sa bansa at itigil na ang panghuhusga sa kapwa. Nagpasalamat naman si Manny sa mga biyaya sa kanya ng Panginoon gaya ng pagkakaroon ng malusog na pangangatawan. Kaninang madaling araw naman ay hinarana si Pacquiao ng mga police personnel at iba pa sa mansyon nito sa Matay Road, Barangay Bula. Ang pambansang kamao ay ipinanganak noong December 17, 1978. All of us na maging pagkaisa and wag divided, especially maging wag mapaghusga sa kapwa. Hindi ko pa alam ko, surprise na tayo iba. Pero anong abang-abangan mamaya yung mga parapol, mga side loan sa 1 million na pwede maka-avail yung Money Pay subscribers? Sa mga parapols natin mamaya, maraming mga prizes pa naman. Pagka birthday ko naman, marami namang mga prizes niya. Yan ang ulat mula rito sa impila ng Bombo Radio Jansan. Ito si Bombo May Declaro, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Bulkang Mayon, posible daw na mayroong bagong magma na umaakyat na tumutunak sa lumang lava dome. Kaugnay yan, kumuha po tayo ng detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi.
Patuloy na nakabantay ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa mga aktibidad ng Bulkang Mayon matapos ang namataan ng mga lava spines. Ayon kay Supervising Science Research Specialist Dr. Paul Alani sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na tinitingnan na mayroong bagong magma na umakyat sa ilalim at itinutulak ang lumang lava dome. Tinitingnan na nagkakaroon ng pagkulap sa lava dome kaya nakakapagtala ng tipak-tipak na matutulis na lava spike sa bunganga ng bulkan. Paliwanag nito na ang naturang lava dome ay naiwan pa noong 2023 eruption. Kaugnay nito ay hindi rin inaalis ang posibilidad na magpapatuloy ang aktibidad ng bulkan kaya pinapayuhan ang publiko na maging alerto at iwasan ang pagpasok sa 6-kilometer radius permanent danger zone. Sa kabila nito ay hindi pa umano nakikita ang pangangailangan sa pagtataas ng alerto ng Bulkang Mayon na sa kasalukuyan ay nasa alert level 1. Ang naturang alerto ay dineklara simula pa noong March 2024. Ito yung mga actually dahil nagko-collapse yung lava dome doon sa itaas, no. So hindi naman siya sabay-sabay na nauulog. So nagtitipak-tipak siya at may mga naiiwan kaya tawag namin spines dahil mukha siyang mga tinik-tinik or mga tusok-tusok na na naiwan doon sa crater ng Mayon volcano. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Si Bombo Romela Sakayan Wandasan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nasa 20.6 million pesos naman ang halaga ng iligal na droga nasabat sa Bohol. Umano'y drug lord arestado. Kaugnay niyan may report ang Star FM Cebu. Nasabat ay nasa 20.6 milyong halaga ng hinihinalang shabu sa iginasang buy-bust operation sa Parok 8, Barangay Poblacion 1, Tagbilaran City, Bohol. Naaresto ang 52 anyos na si alias Melvin at ang kasama nito na isang 43 anyos na si alias Joey at parehong mga candle vendor sa nasabing lugar. Sa eksesibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Lieutenant Colonel John Nicarin Escobar, ang Chief of Police ng Tagbilaran City Police Station, inihayag nito na matagal na minaman-manan ng ahensya ang mga sospek dahil sa iligal na gawain nito. Dagdag pa ni Escobar na batay sa kanilang investigasyon na pag-alaman na tubong Marikina City at Nueva Ecija ang dalawang sospek na kasalukuyan namang naninirahan sa Dawis, Bohol. Na-recover ng mga otoridad ang ilang heat-sealed at vacuum-sealed plastic sachet ng iligal na droga na nasa 3,040 grams na nagkakalaga na nasa 20,672,000 pesos, mga drug paraphernalia at communication equipment na ginagamit para sa mabilis na transaksyon. Anya, may tuturing ang dalawang sospek na mga high-value drug personalities na pangunahing nag-ooperate sa nabanggit na lungsod at mga kalapit na munisipalidad. Samantala, natuklasan din ng mga otoridad na mga sospek ay kaya makapag-dispose ng hanggang 3 kilo ng iligal na droga kada buwan. Sa ngayon, nakasalukuyan nasa kustodiya ng pulisya sa Tagbilaran City Police Station ng mga sospek at naharap sa kasong may paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Matagumpay natin na isagawa ang isang buy-bust operation sa Tagbilaran City. Ang operasyong ito ay bahagi ng ating kampanya na layuning sumpuin ang iligal na droga at panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa ating lungsod. Mula sa lalawigan ng Cebu, sa Star DJ Kylie Cristal. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon man, Visayas, Mindanao at tumutok sa ating mga iba't ibang platform ng Bombo Radio Philippines. Nariyan ang Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Dito nga sa Luzon Region mga kabombo, masusubaybayan ang mga kaganapan. Unahin natin sa lalawigan ng Isabela, yung Bombo Radio Kawayan. Habang dyan sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Kung kayo naman ho ay nadako sa parte ng Cordillera Administrative Region, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Habang sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Diyan pa rin po sa Luzon area, maring niyo pong tutukan dyan sa may Cagayan Valley Region ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Bigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga.
Mga Kabombakester Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga Kabombakester Nation, sa atin pong Christmas Countdown, 8 araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Sininga launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sininga mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ginapahayag nga tunga sa milyon na nakwa sa sining insidente sa pagpangawat sa sulod sa GT Mall kag sumungman may 3 karon ka mga persona nga nakitaan or nasiplatan sa closed circuit television. Ina-enhance pa ini sa aton sinikaron yung mga otoridad. Ang latest nga mga impormasyon kaupod sa kay Bombo Brian Gonzales. Check nato na yan sa linya. Bombo Brian, sa report, please go ahead. 3 ang ginalantaw mo champ nga suspect nga nagsulod no sa GT Mall sa may municipality sa Pavia. Kaga nagsulod no sa jewelry shop nga ginapanagiyahan man no sang pamilya Gurceta. Sino man sa investigasyon sa aton nga mga kapulisan kaga sa isa ka money changer no sa sulod sang nasambit iyang mall kaga ina sang aga Bombo champ. Ginadurahan ni Police Colonel IPPO Director Bayani Razalan nga miyembro no sang termite gang among nagsulod sa nasambit nga mall kaga kumpirmado ini nga nag-agi sa mga
drainage ko na manhole rather Bombo Champ. Kag yari information nga there nag-agi ini sa tiles no sa salo sa nga isa ka massage center na Bombo Champ kung nag-atubang kita sa may GT Mall sa may right side yon. So dra nag-agi may buko dra no nagalapos sa may salog sang nasambit nga massage center kaga dito na Bombo Champ no nag-agi sa may kisame no pakanto na dito sa may jewelry kaga pawn shop. Una ginasulod sini nila ang isa ka money changer shop man Bombo Champ kaga diri na nataban ang kapin tunga sa milyon nung kantidad in pesos no according man kay Police Colonel Bayan ni Rasalan kaga sa karon kadayon pag gina-audit gina-consolidate sang tag-iya sang jewelry shop ang na-damage kaga as well as ang nataban kaga kontilabla ang balor no sa mga natabanan na items sa iyang jewelry shop. Hindi pa makahatag sang tulid nga detalye ang aton nga kapulisan kaangot sa mga suspect pero may CCTV footages na nga ginasundan kaga ginapainahan sa karon sang aton nga police provincial office kaga the sooner Bombo Champ i-release ini ang mga itsura sang mga nasambit nga tatlo ka suspect agud no madaktan kaga madapatan kaga mapailan abi kag magpangatubang sang nagakaigo nga kaso kaga kabay pa no ang madakpan gid ini tungod pertikitanda ang mga nasambitan nga mga suspect kahit kung lang taon nato no bala kag ginabombo champ no may yara to sang personal o ko na mga asset nato nga mga kapulisan nga nagasuhot kumbaga nagpanaog sa dalom sang nasambit nga manhole kaga sa iya gani pahayag kagayina kung pasulod ka sa nasambitan ng manhole hindi ka na makaliso no pabalik so botselingon ang exit point man ni nila tungod wala sang agi sang PL nga pabalik no sa direksyon paatras man ang nasambitan ng agi sang PL sa gihapon. Okay. Bombo Brian, pause no dahil lang gid sorry gid sa pag-cut ko sa imo. Ang massage excuse me, ang massage parlor sa diin situate sa may right side man. No? Right side, balik tupad sang jewelry shop or sang money changer? Hindi, Bombo Champ, no? Medyo ang money changer yara sa piyak man nga bahin sang nasambit yang mall. Pero ang... what do you mean sa piyak kabahin sa tabok? Yes. Okay. Pero, so, tabukanay, money changer, kag ang jewelry shop? Bali, lapitay, no? Or... ano ganito paray no ang money changer kaga ining jewelry shop. Okay, so hindi sila tabukay, tupaday sila nga duwa. Ang massage parlor nga dito sila nagwa. Area sa may right side no, sa may kung ara ka sagwa. Mag-face ka gani sa tubang. Pero namin ko malapit sa jewelry shop kag money changer. Hindi, Bombo Champ, nag-agisak sa me. Okay. Ang aton nga mga suspect. So, may distansya, no? Kumbaga, nagika na sa nasambitan niya nga massage, ano tawag siya ni? Massage shop or massage parlor. Now, luyang naton may baluan, diin gid ang ginapatihan sang IPPO karon nag-agi dito gid sa Imburnal, sa manhole. Yes. Bombo Champion sakto na ano kay ang imbornal ng manhole nga dito sa may nasambit nga daktaya nga parlor sang massage parlor Bombo Champ ang iyang glass bala nga door do may agi no ka mga tiil dito ang salog rather kagang glass door do gin pahayag gani nga ginatestingan pa siguro abre ni kaga tigin pananaw gani dito. So ining manhole amo ning binuksan kagay na sang kapulisan ta or lain man niya?
Yes, no, dragid sa tupad gid sina sa may gwa sina sa gwa gid sa nga pertahan sang nasambit nga massage parlor Bombocham. O massage So, center, massage center or massage tawag sina sa hindi man na store. Ang galing ko makita ko ni Bombo Brian ining manhole galibog ang ulo ko kay tinuway man isang opening ayawan gani ka bukas to sila oh? May mga buhos ano. Magluwas abi sa 7 ka manhole alin na dito sa may dala na Bombocham. Isipon mo 7 ka manhole mo pa sulod ladri ayon na sa area sang mga oras within sa vicinity na no sang parking lot sang mall kaga Alexandra halin dito sa may dalan 7 ka manhole na. So sulod na isa-isa kaga ina kagagin sekyar gid. Pero ang buho nga nasambit ora ginatumod mo siguro pasulod sa nasambit yang ano tawag sini nga massage no nga parlor kung massage area may ano siya may buho kumbaga no bambudam nga nagakonekta dito sa may drainage man siguro siyang nasambitan niya nga mga establishmento dira sa sulod no. So kumbaga may ilagyan gid no. So dira nagagi lapos sa salog yung pahayagan nga ginalsa ining nga tiles tapos dito na nagagi sa may kisame lusot no sa may jewelry shop kag money changer Bombocham. Yari bala pamatian naton una ang pahayag ni Police Colonel Bayani Rasalan sang aton mapakinggan. Initially, mayroon na tayong nakitang CCTV hindi pa kailangan pa nating pa-enhance. Possible it was perpetrated by 3 male actors. Then ongoing yung investigation natin kung saan possible sila lumabas at saka pinasok. Pero meron natin tinitingnan ng mga CCTV cameras for the possible identification of the suspects. So jewelry shop yung pinasok, sir? Yes, isang jewelry shop at saka dinanan yung isang money changer. Okay. Mga more or less ilan yung amount, sir? Yung jewelry, yung money changer, nag-initial siya kanina mga 500,000 cash. And yung jewelry shop, hindi pa ibinigay yung exact kasi ongoing pa yung inventory. So sa mga inspect mo na mga manhole na to, sir, po sa dito sila pumasok? Yes, ito na yung tinatawag namin na dito na possible mode. Ito yung mga tinatawag naming termite gang. Ito yung papasok sa ilalim ng imburnal, then gagamit ng mga jack, then iangat yung flooring, then yun na yung magiging opening, then doon na sila papasok. Sir, for clarification, mga ilang pwesto po sa loob or ano na yung... Dalawa. Okay. Dito yung, sir, I believe if luwas na yung pinataas, yes. Saka dyan dumaan. Yan dumaan. And then pagkatapos, anong ginawa po? Umakyat na doon sa ceiling, papunta doon sa pawn shop. Okay, so yung ceiling naman, meron sila doon tinanggal na naman sa ceiling. Yes, may binasag sila doon. Okay. Na kisame. Okay. So may hindi ko muna i-disclose kung ano yung exact na itsura nila, no? But mayroon na tayong pwede nating ipa-enhance at kinuha na ng suko kanina yon para for enhancing kung makuha natin yung itsura ng mga possible dito sa drainage, tatlo sila? Yes. So maliliit, sir? Not necessarily, siguro mga medium big. Yung edad, sir? Wala pang, hindi pa natin ba? Floor, sir, na ano yung first floor Sa na? ground floor na. Sir, yung sila umakyat from Nuwat side, Yes. doon din bumaba sa ceiling. Yun yung tinitignan ko ngayon. The possibility is, base doon sa mga footprints, the possibility is yung entry nila yun din ang exit. Kasi walang damage kasi nakalock talaga yung Nakalock, oh. crystal, yung glass. Yes. Okay. Paano nalaman, sir, na may naloob? Yung roving guard na ang nag-report sa ating PNP. Mga anong oras? Yung in between Watay and Money Changer. Okay. Tapos yun Jewelry shop kasi siya. Oo, yeah. Ano mga particular na alahas na Sabi ko nga, hindi ko muna pangungunahan yung jewelry shop kasi ongoing yung inventory. So possible, sir, mga... Hindi ko Nabatian na Bombocham no ang pahayag ni Police Colonel Bayani Rasalan sa karon
Bombo Champ, ginalantaw ni nila nung ang gulo. Hindi ko na malayo nga ang grupo nga nagsulod tinalikdan nga insidente man sa may Iloilo Supermart. Amo man ang nagtira sa nasambit nga mall. Kag when it comes naman niya sa preparation ng Bombo Champ, siguro mga sinimanda man o kung na binulan man, ginaplanuhan ining pagsulod mo kay hindi basta-basta ang entry kag exit point. Sabi ang entry point sa mga nagyan mo as exit point medyo mabudlay gid na Bombo Champ. So gintunan gid sang mayad-ayad sang mga nasambit nga kawatan ang pagsulod sa nasambitan nga mall dira sa may Pavia, Iloilo, Bombo Champ. Dugang Selino, ginakondenar gid no sang LGU Pavia ang natabo man ang insidente kag ginapasangkad man sa karon ang tanan nilang mahimo kag as well as mga connections no kag tanan niya CCTV camera sa ilang area. Bombo Champ kag sa tanan man nga mga barangay abe pasangkad gid nila no kag gina-establish nila ang ilang connection agod ang mabalaan gid o kuno matulit ang pagpanulod dira no sa nasambit ang jewelry shop kag as well as money changer sa nasambit niyo mo. Layari biladugang nga pahayag pamatian naton si Mr. Francis George Guriseta, ang executive assistant to the mayor sang Pavia. Sa investigation sa incident. Sa subong ugto, ang nabalaan namon is sang kaginan ni sang kagabi ni natabo last night around 12 to 3 o'clock dira nga 3 a.m. So definitely isam lang ka area ang ilagin katuan ang pawn shop mo lang ilagin sa plan. So after that mga by 3 nakagwa na sila tanan which means damo sila mga 2 to 3 sila kabilo. Sir, ano ang mahambal sinisang LGU? Ang LGU Pavia Subong is full force, in the police station, tanan nga CCTV namon sa Banwa is under coordinated subong ang amon nga lihok nga to have any leads with this event nga natabo subong nga kawatay diri sa Pavia. Sir, is it the first time diri sa Pavia nga may kinsulod niya? Amon ni kadako. Oo. Yes, sir. So, sir, manapanapi ang mga panunuang mga Bureau Brown din sa LGU. Bali ang amon gid ni sa LGU, hindi ni namon tutukan gid ni namon no nga ang lugar kag ang event ang ini nga natabo through full force ng police kag sang amon nga mga CCTVs with the help of Mayor Luigi, hindi kini pagpabayaan namon. Ginaari gani kami di Subong nga to facilitate anong needed bala sang tanan para sini. Nabatian na ang pahayag ni Sir Francis George Guriseta, ang executive assistant to the mayor sa municipality sang Pavia, Bombo Champ. Sa karon yara na dito man ang mga katapo man sang regional police naton no agad magbulig naman sa pag further investigate kay malapad ang area kag ginasecure gid nila tanan-tanan ang mga possible pagid nga mga nakawatan abi or any establishment pagid nga nadalahig sa nasambitan iyang mall Bombo Champ. All right. Ini Bombo Brian Gonzalez, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Brian Gonzalez. Ang masubo-subo lang sinibanwa kay mahingadlan ta ang mga grupo nga nagapang-igo dire. As a matter of fact, may previous na ini sila nga mga gintira man sa bahin dire iya sang syudad sang Iloilo. Now nagpadulong naman sila sa probinsya. Kilala tang grupo pero mga tao sa likod sini daw ay gintay makilala. Sa aton sini nga mga kabumbo. Challenge sini karon sa IPPO para yang mahatagan sang nagakigo sini karon nga hustisya ang nabiktima sining the so-called termite gang.
18 minutos na nakalikan sa takna sining launa. Pagbalik naton na Banwa, ang Iloilo City Hall wa iya sang labot. Iloilo City Government wala sang labot sa sining pagpamuhin sang AIC sudo pa sa kay Mayor Inday Raisa Treñas. Kag Iloilo City District Engineering Office ginapa sa bato sa sining request letter ni Attorney Dan Cartagena pinagi sa Office of the Ombudsman, no? Nga kung sa diente ginapa-explicar kung ano ng plastada ni sa Mandurriawa Public Market, no? Lakip na si Andri Caron Manwa, bisitahan taman ang overpass nila sa may diversion road, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay kung manumnuman nyo pa 4.1 million, ginhimo na lang 2.9 million to. Oh. Di imbes nga may non-slip tiles to, pinta na lang binutang. Lakip guro to sa buhin. Mga talagwan pa nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad balikan ta pagkatapos ang mga labing importante nga panungdom oras. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimna. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas,
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Sa dalan, yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa kadelikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang Baladi Iloilo, Billboard of Activities for December 14 to 20, 2025. They are very excited. More so sa sining weekend bangod ang Pasko na gahilapit na. Enjoy a 2.5-hour musical extravaganza sa ining December 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiyang banda sa concert at the plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, pangamuyo naton sa Ginoo nga iyatan dugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angod sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha. 30 minutos na nakalikan sa takna Sinigalaw na. Balik sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto Standby Bombohana anda sa way isang kahilamtanan ang city government, ang City Hall sa sining aik sa issue. Suno pa sa kay Mayor Inday Raiza Treñas. Follow-up report ni Bombohana Andasa. Sa report, please go ahead. Nagpahayag si Mayor Raiza Treñas nga wala sang kahilabtanan ng Iloilo City Government sa ining assistance to individuals in crisis situation o kon issue diri sa masyudad sang Iloilo, Bombocham. Ini matapos man nga napasakaan sang kaso sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Office of the Ombudsman ang 14 ka mga persona kung sa diin 12 diri ang mga barangay officials nga ginakaundan sang treasurer, barangay secretary, kagawad, punong barangay kag ang duha sa 14 amo ang empleyado sang Iloilo City Hall. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Raiza Treñas, siya ginapahayag nga last time sa iyang pagwaman nga statement nga pinagahulat lamang ini sa mga papeles nga ipag-provide man sang DSWD agud mahibaluan kung ano bala nga kaso ang ginpasaka man sa DSWD batok sa mga barangay officials kaduha ka mga employees ng Iloilo City Hall nga yara sa may Asipan Center ang isa kag isa naman yara man sa may wala pa mahibaluan kay mismo si Mayor Raiza Treñas ang pa-review man sa bahin man sa mga GOs o job orders ng Iloilo City Hall nga na-fall ang ining duha ka mga empleyado. As for the meantime, gina-check pa banderi sang HR until December 31 and by January may baluan kung ano ang status gidman sang duha nga ini Bombocham. May baluan naton nga ang ining Atipan Center man sa nakuha naton nga impormasyon sa mga kaupod man dira mismo ni Dizon nga ini man ang ni John Nicole Dizon ini siya isa man sa napasakaan nga kaso sang DSWD ang yara sa naga-duty sa may Atipan Center. Isa man siya sa mga staff sa Atipan Center nga last time sa pag-launch nila sang desk diri o kon open desk diri mismo sa may bahin sang ground floor sang Iloilo City Hall sa Atipan Center. Sa tupad mismo ini ni Mayor Raiza Treñas nga tinaga pa-picture kag may mga laragway man nga nagalapta ang involved gid o diri man siya sa bahin sang Atipan Center naga-duty batan subong so far sa napamangkot naton sa iya nga makaupdanan wala na ini siya diri sa may bahin sang opisina o office gid mismo diri sa may 7th floor which is sa man sang City Mayor's Office Bombocham. So man sa iya mga nakuha diri nga impormasyon nga ini siya ang yara na sa field nga naka-assign. So if ever nga may mga hatagay abi sa mga food packs o kung ano pa nga mga kinahanglanon nga yara sa
reach sa Atipan Center, ang siya ini ang in charge Bong Cham. Sa bahin naman ni Lim, nga isa man ka empleyado sa Iloilo City Hall, wala pa man ini mahibaluan kaya iyang status no diri Bong Cham, gina-check man sa Human Resource Department sa Iloilo City Hall. Sa bahin ni Mayor Isa Treñas, wala ini naghatag man sa specific nga rason kung nga nasuling man niya nga isa man sa mga na-mentionar nga wala akong kailabtanan ng Iloilo City Hall kay bangod man kuno nga ang wala pa sang maginhatag ring papeles ang DSWD kag according man sa iya ang DSWD ang in charge mo sa pag-payout sa ining assistance to individuals in crisis situation upon AX kag ang barangay lamang ang naghatag lamang sa ining gatawag man nga indigency o certificate of indigency and overall ang nagapangamot na dira amo ang DSWD. So sa bahin siya nga mo sini wala na kuno gila sa Pacman diri ni Mayor Isa Treñas if ever gid man nga may nagasiling nga pamulitika o kung may people behind gid sa ining mga barangay officials sa duha ka empleyado nga sa Iloilo City Hall na involved sa ining AX issue. Confident na diri si Mayor Isa Treñas nga hambal nga wala gid sila sang kahilabtanan sa ining AX issue diri sa mga syudad sa Iloilo. Ikabati nato na nanging pahayag ni Mayor Isa Treñas. Yes, as of last time, di ba, we have been waiting pa. Ang aton na, at least it's at an venue also for the barangay captains to clear their names. You know, ang process nga ina is gatag man lang yung kapitan indigency. It is DSWD who is releasing sang kwarta kag assistance. So we're waiting kung ano ang ilang gin-file kay as of now muay man kami panabata. Your reaction na lang, Mayor, on the statement of DSWD, orchestrated, systematic scheme. Anong panawagan natin sa mga barangay officials? So, I actually, like I've said, I've been working with blinders. Kay kun ma-focus lang ko sa mga issues nga na, kadamo isulbar kay amo na nga I have to wait gid ang final nga kay ma-react ko sa kadahambal nila lain naman kundi final na lang naton kun ano ang papilis kadahambal nila may reaksyon kita hindi na tana cobra no I think we have to focus on the goal. Our goal, ang gahamba ko kagapon sa mga department heads meeting, our goal is to make sure nga makamit naton yung vision naton for the city. Ang mga amo na, we leave it sa aton city legal. Kung ano ang ilang ma-advise sa aton, but why pa kami may nabaton? Why? Yesterday I've been receiving some reports, no? But like you said, politika. Kuya, wala na ko nagano sa mga politika na wala ko ginasapak. Nga kung isapakon ni kita sa aton nga po. I've shared with you what's my main purpose for service? Ano ang akon ginahugutan? Ano ang akon nga tinutuyo? Na I can say with conviction wa ay kinay. Na batian na nangin na pahayag ni Mayor Isa Treñas Bong Cham kaangat sa ining AX issue diri sa syudad sa Iloilo. Galing magamba ka nga Atipan Center, di ba? Brainchild ni isang administration ni Mayor Isa Treñas. Tapos, ang Atipan Center, ang kumplito yung siring nga pangalan, Isuswag Atipan Center. Isa ka one-stop shop located sa 7th floor sa Iloilo City Hall
nga naga-provide sang comprehensive social services like health, medical, dental lab, education, scholarship, ang technical vocational course, livelihood, may mga training, job help, financial aid, ayuda, nakabutang gidreo, AX. Burial assistance and centralized help desk for all Ilonggos. Ti galibog ang ulo sa mga kabumbo naton nga nakabati sining pahayag sa ngaton sining alkalde since nga duha ka mga empleyado from Iloilo City Hall nga ara sa Tipan Center ang nalakip sa gipasakan kaso. Yes, Bombo Cham. All right, tapos ang duwa ni nowhere to be found sa karon. Di na sila makita. Why na sila report? Wala na diri sa may Iloilo City Hall ining duhaman Bombo Cham. But ang isa sini sa idalom sa Alipan Center ang subong ko sa field taga-duty. And wala ba ko na trace niya diri makaupod if ang ila pa lang niya tawag nga DTR o daily time record abi nila. But then so far sang last week panghatag pa kuno ko tuman ining reason sa pagpanagtag-abi sa mga kinahanglanon sa mga hatagan ng assistance mismo. Baba Cham, but ang isa diri kang empleyado nga silim, wala man ditang idea ang mga kaupod diri sa may 7th floor kung napamangkotun sila man Baba Cham. Wala sila sang idea o kung wala sila sang idea. Hindi sila kakilala. Araw-araw pa. Mm-hmm. Oo. Dapat tubangon ni sino nga niya to? Jobert Lim. Ang isa? Si Janicol Dizon. Ti dapat tubangon sini nila kay kung ang pahayag sa katon sing alkalde nga ti iya niya ka DSWD, how come nga may na-involve dira nga from Atipan Center? So dapat i-clear out ini ni Mayor Inday Raisa kay ti iya ini brainchild ang Atipan Center nga nimo. Karon mamusingan na da karon inang Atipan Center lakip nga daan sa function niya sila is to provide financial assistance at hagi nakabutang assistance in crisis situation, ayuda, AX. Mo sila dapat iklaruhon sini, no? Kung nagmatomato sila ya kag kun way gid man sang kilabtanan dira ang city government. Ti tubangon nila no? Buligan sa city government dira nga ipangitaon nila araw-araw pa sa DTR kita mabasi nga. Ara man na sila kag balaan man kun diin sila. Di ba? Kag kalibugin ang ulo ka sa subong way payak ka baton information ng City Hall na to sa sining AX issue nga na kabaton sa information but then wala ko na sang papeles nga nagasiling man sang provided sa lang mga kung ano git nga kaso specific and din na pasaka sa inyong mga barangay officials. Feeling mismo ni Mayor Bobo Cham. Pero sang last time, sang Friday, do nagulat pa rin siya kung tani isang mga papeles kaya di pa kumalusuman at magpuna niya ang pahayag hindi pa siya kanukahatag reaksyon kaya kitong buwan na kuno ang paghatag sang reaksyon if ever nga ara na ng mga papeles but then wala kuno sang may nabaton asa subok. Di sa aton sini nga mga kabumbo sensitibo ining sahi isang isyu kag dapat bisan way isang papilis husisaon ini isang alkalde or sang Iloilo City Legal Office kay kun way gid man iya sang labot diri ang city government, no? Dapat pamatud-an sang city government nga ti way gid man sila sang labot diri kay maghambal ikaw karon nga empleyado sang Iloilo City Hall or taga City Hall tapos ara pa sa Atipan Center. Tapos mahambal lang yang alkalde nga way sang labot diri tido mabudlay man papatiho ng mga pumuluyo ti dapat may mga lihok kini nga himuon ang Iloilo City Government, no? Pinagi sa pagpanguna ni Mayor ipatawag niya ining mga empleyado nga naulamid husisaon nga kun nga ang naulamid kamo dira
ginamusingan ninyo ang Atipan Center nga katuyuan sini kayuhan para sa mga pumuloy sa syudad. Kamo yan nagsagay kamo kay intra-intrato sa pangbuhin to, sa pang hold up in broad daylight to sa mga pigado nga nagakinanglan na gid gani buhinan nyo pang ayuda. Mga maamo sina kung tani. Pero do sa waay lang, hindi man amo sinang gina-expectar na ton. Bumuha na. Yes, tama ina Bombo Cham kay tito gina-expect kita rin man sang tanan nga as a response sa ining issue siguro ang bold statement man coming from the city mayor nga kumbaga may ara man sang unod bala ang iya diri nga pagasabat sa ining issue. But then inay lang sabat nga wala sang kailamtanan and supposedly ang pamangkot rigid ang about ri sa duhaman ka mga empleyado but ang only nga sa battery nga gina-review pa ang mga JO sa Iloilo City Hall Bombo Cham. Ti mag-amo sina daw damo na hindi magpati kiti paglupok sining issue damo man tong naglalapta sa makita gani naton nga may picture ning duwa kaupod sa kay Mayor Inday Raiza. Di ba? Ti why man niya butsilingon or hindi man niya butsilingon kag wala sang direkta nga nagakahulugan nga kung may picture ang isa katawo sa kay Mayor Inday Raiza kag naulamid siya sa isa kadako sining issue ginsugo na sa ni Mayor Inday Raiza, why man niya it does not follow sa amo silang sitwasyon. Ang punto nga kung wala gid man iya sang labot ang city government diri, ang City Hall, no? Ti make the necessary sini iya nga mga move para nga malimpyuhan ang pangalan sang City Hall para hindi iya mamusingan ang Atipan Center. Ti mga i-review ang job order, i-review ang DTR. Ti ano niya, layo na spatan ng mga istoryaton. Ti dapat siniya tingwaan gid ni Mayor Inday Raiza nga pangitaon nining duha patubangon sa pumuluyo kag pahambalon dira kay kun maglawig kag mag-amamo lang sinigyapon ang paminsaron nga daan sang mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo mga malisyoso. Hindi taman iniya matawag sining pamulitika Bombo Hana kay hindi man niya political season subong. Tiyan mo na, pangitaon ning duwa, kag pasabton sila sa dapat nga sa labton sini nila, kung ano dira, nagmatumato sila, gindala nila ang pangalan sang kay Kumo, ara sila sa Atipan Center, gindala nila ang pangalan sang Atipan Center, backlash niya karon sa bahin ni Mayor Inday Raiza Triñas, nga tinutuyo sa Atipan Center, magbulig. Karon niya may mga tao dira nga naulamid sa kontrobersiya. Kag kung ako man yang ako niya proyekto ng Atipan Center, ako ni Brainchild Abe, pinahalin ko na niya. Ginamusingan nyo lang ang talatapan o ang programa sa syudad nga may mayo sining nga tinutuyo. Mga muamos na. Han? Yes, tama ina, Bombo Cham. Knowing isa man sa mga nakabigid ni Mayor Iso Triñas ang Atipan Center na program, isa man sa mga dako nga program niya sa nagusita pa. So isa man sa mga ginpasalig kind of ni Mayor Iso Triñas nga by January mabalaan man ang ining status sa duha kay until December 31 lang man ang ining pag-review sa mga status sang JOs diri man sa may Iloilo City Hall ng Bacham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa. Sa aton sinima kuturan, kung ako kay Mayor Inday Raiza Triñas, hindi ko magpasugot nga ang mayo kung tani nga programa, ginhimuan ko pa isa ka opisina na maghatag sang mga serbisyo sa pumuloy sa syudad sang Iloilo, maulamid iya sa kontrobersiya, no? Ako ya mismo mahimo ako sang lihok sa pag-file sang mga nagakaigo sini nga kaso, no? Para batok sa ila sini,
sa aton sini nga mga kabumbo kag gini na koy maminsar nga may mga politika pa, no? Ako mismo mahimo sang lihok para nga malimpyuhan ang akon sini nga talatapan hilabi pa ang programa nga akon ideya. Anyway, balik-balikan ta na sa aton man sini pa nga pagpangalagan sa ilo kita sa isa pagid ka issue karon. Kung madumduman nyo pa 11 or 6, 11, 16. Soft opening sang mga public market diri sa syudad sang Iloilo. Ang pinakaulingang gibuksan ang La Paz Public Market. Samtang nga naga-soft opening ang Haro Market, may iban to nga nagpabutsyag sa kalain sa buot. Sige, kami diya sa Mandurriao Public Market. Saan o kami diya mabuksan man? Pero before sina, nakuha na yung nga ng atensyon ni Attorney Dan Cartagena, isa ka abogado, nga naga-question bilang isa man iya ka taxpayer nagpumuloy sa syudad sa Iloilo. What happened sa siniiya karon nga proyekto? Ano nang latest sina diri? Agod nga maghatag sa aton sang dugang nga mga impormasyon kay nag-post si Attorney Dan sa iya sining social media account nga nag-reply ang Office of the Ombudsman matapos ini nga nagpadala sang communication kaya ang reply dire nga ginapasabat ang Iloilo City District Engineering Office kung ano na ining estado sa nga Mandurriao Public Market. We have on the line live sa aton man sining pagpangalagad Attorney Dan Cartagena. Sir, good afternoon. Bombo Cham ini live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Bongpo Cham, mayong ugtugin si Mundira and of course bayong ugtuman sa tanan ng mga listener. Yes, sir. Aluyag ko lang balik-balikan, Jutay, ang ginhalinan, ginurang kausa, ginabi sa sulat ni mo, pag-complaint ni mo, or query ni mo sa Office of the Ombudsman regarding sa Mandurriao Public Market, Attorney Dan. Well, sa pagkamatuod sini Bongpo Cham, I know somehow the reasons why nga na-delay ina ang construction sa Mandurriao, no? Pero ang Mandurriao Public Market. But ang unang hindi nga nagsulat gid ako sa kay Engineer Pakanan sang Iloilo District Engineer's Office kag eventually nagsulat man ako sa COA nga may nabatian ako nga balita kag sa mga postman ni Claridel Nava, anay City Councilor, nga nakabati ako nga gapangita siya sang iyang surety bond nga ibulos niya, i-substitute niya sa bond dira nga gina-retain ng DPWH nga may nga mabilin siya sa contract nila nga mga more or less mga 8 million. Sa pagka-intindi nato na Bongpo Cham, ang ini nga contract from 85 million ang unagin, then it went up to 86 because it was revised in the same year, no? Sang pag-unagin nga GAA ini, yan sing GAA nga 2021. So, nakabati ako nga gusto nila islan ang retention bond nila nga 8 million nga nabilin more or less ang surety bond lang. Siguro para nga makabalong atong nga mga listeners, I surety ang retention bond ni gina-assure ini, ginakuha ini para dipinsa sa gobyerno, dipinsa man sa pumuluyo kay nakwarta sa gobyerno ang ginakusar nga every time nga may i-release sa contractor nga bayad, kailangan may ginahawidan nga 10% ang DPWH. Like for example, ma-release abi una nga amount 20 million, ang ginahatag na sa contractor 18 million lang. Ginahawidan anay sa DPWH ang 10% which is equivalent to 2,000 to 2 million. Kung mag-release naman sila ka 30 million, nahawidan naman ang 10% in the amount of 3 million in that case. Wala na ginahatag tanan sa kontraktor, no? Ang purpose ni nga para nga i-retain inatang DPWH to answer for whatever later on nga mga diferensya ang ina nga project. So amo ni natabo sa Mandurriao Public Market Bongpo Cham nga for 85 or 86 million may retention sinadira. So hindi mahatag ang retention pa. Kay tungod amo nang sitwasyon niya, wala pa na insindihan ng tanan, nagakalatok-tok na nada, kag wala pa gid na siguro na napakita da kung anong sitwasyon niya na, kung natapos na, kung hindi. But the fact is, wala pa na usar, kag hindi pa mausar yung pumuluyo sa Mandurriao.
So pagkabati ko nga si Plaridel Nava nagapangita sang surety bond, ang plano ya gali nga ang retention nga mga more or less 8 million, kuhaon ya nga cash, islan niya lang sang surety bond. Tibalan mo naman butsyang nga kung islan mo na ya sang surety bond, ano ya karon pag-recover, budlayan pa na yung gobyerno, makuha na ya sing kontraktor ang ina nga kwarta, kumusta na lang ang Mandurriao public market? Hindi na matapos na, kaguba agad, kalatuktok lang na tanan. So what I did was to oppose it on the ground nga dapat siling ko, hindi nyo ni pag-islan, ay hindi ka mo mag-allow nga ma-islan lang ni Plaridel Navas ang surety bond ang ina nga retention bond kay ang purpose na precisely nga i-check kag i-proteksyon na ng atong mga gobyerno kay ilang tawa ang sitwasyon sa Mandurriao public market. So that's why I wrote a letter sa kay Engineer Pakanan nga hindi pwede islan ang surety bond. While it is true that there are instances when the surety bond may be accepted in lieu of the cash bond nga ginahawidan sa DPWH, but kilanlan there must be conditions to be complied with. Number one, tapos ang project na deliver na kag na-accept kag kung may ara dira nga iparelease mo ahead within the period of before the 1-year period has expired, kilanlan on time ang imo nga construction. So nag-uponer ako because to release it in lieu of the surety bond lang is violation of the law sa Procurement Act. Number one, wala pa natapos ang ina nga proyekto. Number two, hindi on time ang pag-implement sang sina nga proyekto. As a matter of fact, nakakuha kita sang halin sa DPWH sang record kung sang ugid ginsugudan ang ini nga proyekto. Kag nakita diri no nga ang delay sinada is 550 calendar days admitted niya. There was delay in the construction or completion of this project for 550 days. As a matter of fact, may liquidated damages ina nga mga 2.4 million. That's why sang nabatian ko nga may planong applyan nila o ipa-release nila ang 8 million, ginpa-upunihan ko. Kag ginsulatan ko ang district engineer, ginsulatan ko man ang commission on audit, and finally ginsulatan ko ang office of the ombudsman nga nagapangayo kita sa office of the ombudsman to conduct investigation. And of course, amo ni subungan natabo nga may letter kita nga na-receive halin sa office ng ombudsman. All right. But ang istorya sang delayed sandig sa nauyatan sininimo nga mga papilis or dokumento dira Attorney Dan, sino nag-cause ni cause bala ini sang bangod gati may kakulang sa mga budget, may problema sa Iloilo City District Engineering Office sa ila sini nga mga permits and all kag ukon samahin sa kontraktor, Attorney. Ginakita naton diri nga on the part gid sing kontraktor no. Kay may mga ari diri original duration no 311 days ang iya. Original expiry tani sini nga matapos October 1, 2022. Galing may mga sulat ang kontraktor nga kilanlan i-delay lang kuno ma-delay sila kay may mga at sa isa ko ka record nga may mga tungod sang ulan, tungod sang clients, tungod sang weather at tanan-tanan na lang no force majeure na-delay ang kontraktor. And I know really for a fact kung anong cause ng delay sina Bumbutsang tungod nga ang kontraktor why it appears nga JET ko Construction Company Incorporated. Sa pagkabalo ko sini Bumbutsang ginhulam lang ni kagin-usar ni Plaridel Nava ang ining construction firm ang iya lisensya. Pero ang actual sini nga kontraktor nga nagsulod kag nag-intra sa bidding si Plaridel Nava. So, balan ko gid nga may delay siya kay bisan sa una sa mga inog sweldo sa mga tao, kulang-kulang, may mga balaklon nga mga
nga mga construction materials, wala inubakal, kag kung maka-interview ka dira Bombotcham sang mga tagiya sang heavy equipment, no? Kalabanan na da kadami mga ara pa sa ila nga wala na pamaydan. That's why nagka-delay ang implementation, sang sini na-delay ang implementation sang sini nga proyekto, no? So nakita nato, yes Bombotcham. Yes sir, go ahead. So nakita naton diri nga bisan pa gintagaan sang una nga original expiry date nga October 1, 2022. Wala ini natapos, no? So gin-revise ini nga revise niya nga contract expiry gin-move pagid for more than 1 year and 1 month, no? Gin-move pagid to November 2, 2023. But despite of that, na-delay pagid ang construction for 550 calendar days. That's why ng contractor din was supposed to pay, or I do not know kung nagbayad na, sang liquidated damages in the amount of 2,407,482 pesos, no? To be exact. So, ang conclusion date niya siniya, nga ginambal diri May 5, 2025. Sang nagligat lang niya nga May. So, inigaa ini nga proyekto, iyasinggaa nga funding sang 2021. So kung funding, ano mo ma-fund, ang dason mo nga phase, kung wala pa natapos ang phase 2. And they should not blame the DPWH for this, no? Sa akon lang, we have to blame the contractor for not finishing it on time. Kasi karon ang contractor pa, actually, maayo man niyang GET ko, galing tiginintrahan ni Plaridel na ba, ano pa, nagsaramihay ni. So, napangayo siya nga ma-release ang 8 million. That's why I oppose it because wala labot nga na-delay na ang proyekto, na wala na na-implementar, nagsakripisyo manduryaw noon, sakripisyo mga market vendors dire, nagasto na kag naubos ng kwarta dire, wala gyapon na tapos. So kung hindi ini matapos on time, paano abi punduhan liwat sang DPWH? So sa akon lang panglantaw, while I am not expert in construction ng mga amuni nga mga negosyo, kay way makita siniga intra Bombotcham, kumong ang date sini of completion niya sa nagapakita sa DPWH was only on May 5, 2025. Mahulat naman ni sa next year nga budget, kay hindi man nila mapasudlan dayon kay May 5 na niya. So mahulat naman ni sa dason nga tuig siguro nga mapasudlan para budget. So that is not true nga wala na punduhan. Paano mo punduhan for the next phase ang proyekto nga wala pa natapos ang present na phase? Hello, Bombotcham. Yes, sir. For the record, Attorney KT, hindi man lipod nga may ara kamo sang rift ni former Councilor Plaridel Nava. Ginhimo mo bala ini kay parang may i-issue kasaya or para iya sa kaayuhan or para nga ma-straighten out ang mga information regarding sa kontrobersi nga nagaputo sa Mandurriao Public Market? Well, both, no? Because ang wala labot nga nagasakripisyo Mandurriao noon, wala labot nga disturbo sa mga public, sa mga market vendors dira, kag sa amo naman lang pag ibang yanay nga duwa. Alright. Iban pwede nga ang balon ko nga para lang ni sa serbisyo publiko kag wala ni malisya. Yes, o kung tumod nga wala gid kuya party, wala kuya ka kay Plaridel Nava. Because of that. All right. So ginapa-explain or ginapa-sabat karon sang ombudsman ang ICDEO and hopefully nga maka-provide sila or makahatag or makasabat man ang ICDEO in due time sa sining request nimo, Attorney Cartagena, sir? Well, sana nabaton ko nga sulat Bombotcham sa kalin sa kay sa Office of the Ombudsman, first of all nagapasalamat kita sa kay Ombudsman na Visayas, nga si Attorney Dante Vargas, Deputy Ombudsman, kag paagi sa kay Attorney Salcedo nga acting director diri sa Region 6 nga
tagaan niya gid nila tsimpo kag aksyon man ang aton nga sulat sa ila. So sa sulat na ni Attorney Salcedo sa kay Engineeroy Pakanan kag sa COA nga hatag sila sang comment sang akong aligasyon particularmente as to the release of 8,000 because ang akong complaint Bombochan hindi lang lamang sa delay, hindi lamang sa ano nga klase nga pag-construct inadira sa public market sang Mandurriao. But to prevent further damage, kaya ang plano nila, i-release nila o kung gina-applyan tubong ni Plaridel Nava, ginahimuratan niya nga maparelease sa iya ang retention bond nga 8 million. Tili amo na nga sitwasyon sang aton nga proyekto iparelease mo pagin. Diba? All right. So, ang balsang Office of the Ombudsman nga si Engineer Pakanan kag ang COA maghatag sing comment nila sa akong sulat. Ag ginahambalan sila sang Ombudsman to make a comment and submit it to the Office of the Ombudsman and furnishing me a copy of their comments. Please ma-monitor naton. Ang ako naman lang din, nga hindi na ma-release anay ng 8 million, mintras tanto hindi ni mahatagan sang igtuglupangod no sto kag kay nagapati kita nga illegal and it's a violation of the law to release the 8 million na muna subong sitwasyon sing atong na public market. All right. With this information kag sa tiyempo gin nahatag mo diri sa Bombo Radio, Attorney Dan Cartagena, sir. Thank you so much and good afternoon. Thank you man Bombo Cha, mayong hapon. Dere wabit si Attorney Dan Cartagena. So duha ka rason ang nagtulod sa kay Attorney Dan sa aton sining mga kabombo agud nga ipadala ining pag-question man niya, no? Sa sining with regard sa sining retention bond, sa pag-release ng retention bond sa aton sining mga kabombo, no? Parang maprotehiran kang hindi na madugangan pa ang further damage nga sa pundo sa gobyerno. Pinagi sa sinang according kay Attorney Dan wala matapos nga Mandurriao Public Market kag ti siyempre ti may padayon niya nga banggianay sa kay Attorney Dan and former Councilor Plaridel Nava sa ila sini nga duha. Siguro sa mga masunod sini naton nga pagpangalagad tingwan taman nga malabot ang linya ni former Councilor Plaridel Nava. Sa iya man sini nga pahayag si Andre Banwa. Damo pakita kung tani diskusyonan sini nga mga balita kag impormasyon galing kay Tilapaw nagkikita sa latin sa aton sini nga pagpangalagad. Itugyan naton ini sa iban sini Manus and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information of Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions.
Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 14 to 20, 2025. They are very excited. More so sa sining weekend bangod ang Pasko nagahilapit na. Enjoy a 2.5-hour musical extravaganza sa ining December 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda sa concert at the plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa Holy Mass, pangamuyo naton sa Ginoo nga iyat tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angod sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima
Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon. Paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa tanan oras sa Pilipinas. It is now 16 minutes after 2 o'clock. Good afternoon, kids sa inyo. This is Tita Regine. Para sa subong adlaw, ang ating pag-updanay beautiful Wednesday, the 17th of December 2025 sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, 8 ka adlaw na lang kag Pasko na. Ano na mga plano naton da? Ano na mga napamakal nyo da? Ano na pang order nyo da? Ay, ambot na lang.
Ang importante, may inog bakal, may inog order. O, di ba? Once again, this is Tita Regine welcoming you sa Wednesday edition sa kahapon lamang program. And today, mag-enjoy na naman kita sa mga beautiful stories ng atong nabato diri and ready na para nga pagabasahon sa sininga hapon. For your own stories to share, pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ang ating beautiful song para sa inyo this beautiful afternoon from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gataslao, Someday When I Am King. This is Tita Regine and this is KLP. Welcome. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't mend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. Someday when I am king. Matabo ay hanina, kay ti babae ako. Tingnan natin.
Beautiful song from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. Oras nato, alas 2:22 na, kag-ari na ang aton nga very lucky winner sa aton nga promo 1-2 Panalo Year 24 mag-claim sang iya nga premyo. 1, 2, Panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Heto na siya mga kabombo, bow! Halos isa lang ka oras, kaya nakalabot na diri siya sa aton. Mag-award kita sang iya nga premyo. Gina-congratulate kid naton ang ating nga winner, si Norma Hianga, 71 years old. Ang iya nga proof of purchase is Omega Painkiller, taga Barangay Inday, Iloilo City proper. Ati kilapit lang gid ang Barangay Inday. Ma'am, mayong hapon gid sa imo. Mayong hapon man, Tita Regine. Merry Christmas! Merry Christmas. Nakabaton ka na Pasko? Wala pa, subong lang gid. Peso bonggid. O, para gid na sa Pasko. imo, pamaskwa sang bombo. Ikaw, nakapamaskwa ka na? Wala pa. Saan mo plano magpamaskwa? Sa 21. Subagay, no? Wala pa natapos ang Desyembre. Sige, ma'am, bit-bit mo na dao ang imo nga 1,000 pesos nga cash prize. Pwede nato nga maisip ina. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Congratulations gid sa imo, ma'am. Ti anong plano mo na sa imo nga premyo nga cash na ipamaskwa mo or para lang gid na iya sa kaugalingon mo? Ibakal ko lang anay kang akon nga nga maintenance kag duga nga proof of purchase agud magdaog sa grand draw. Yes, kay ma-aim kita for 1 million, di bala? Oo. And hindi lang ina ang imo nga madala pa uli, ma'am, may ara pagidugang isa ka balde nga orokan, may unod nga mga pangpamaskwa, gift pack. Kag anong plano mo, ma'am? Nagaluto-luto ka man? Oo, igaluto man. Maramit ka man siguro magluto, di bala? Ay, hindi. Pwede matestingan, ano? Pang Noche Buena, pwede gid na. Oo, So, ma'am. congratulations gid sa imo, Ma'am Norma Yanga, sa Barangay Inday, Iloilo City proper. Luyag mo man nga i-invite ang mga taga Barangay Inday, kag ang mga kumare mo to, mga kumpare, ang mga neighborhood nga mag-join man sa 1-2 Panalo sang bombo. Sa una tanan, pasalamat lang ako no kay Lord sa taga personnel sang Bombo Radio, kag sa tanan nga sponsor sang 1-2 Panalo nga nagdaog ako, ginapaagda ko ang tanan nga pumuluyo, kag ang tanan nga nagapamati sa Bombo Radio nga mag-intraman sa tanan nga promo sang Bombo, agod nga madaog sila pareho ko. Ay kanami lang gid, no? Nga pag-imbitar. Basta Radio. Basta Radio Bombo. Star FM, it's all for you. There you have it. Ang ating winner, si Ma'am Norma Yanga. Very happy gid. Kay may pamaskwa na siya nga pagapupulion. Alas 2:25 ang ating nga oras. Ari naman, mahappy-happy kita kaupod sa ating mga stories. Una diri ang iyan ni Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa imo kung sa tanang yung tagpalamati sa programa kahapon lamang. Ini nga akong kasaysayan parte sa pag-abyanay. Ang matuod nga abyan, nagasiling ako, imo abyan, pero ang iban nga abyan, sa hamba lamang. Do ano kasakit nga kalisod kung ang isa ka abyan, maging isa ka kaaway. May ara isa kasahi isang abyan, nga pamintaha sa kauswagan sang inyo abyan. Ang masaligan nga abyan, hindi mabakal ang iabili, hindi matubsan. Ang iba nagapakig-abyan lamang kung may makuha siya. Ang isa ka abyan nga magpakig-away tungod sa imo, hindi siya pagkalimti kung manggaranon ka na. May upod ako sa barko, ginbilang ko nga abyan. Una niya nga pagsaka sa barko, amuman ang pag-dry dock namon sa Cebu. Kay bag-o pa lang siya, daway pa siya amigo. Domingo nga adlaw, ang tanan naglinagaw.
Nakita ko siya, gapaluya. Ginhagad ko siya pa Cebu City. Nagsabat siya, wala ako kwarta. Sabat ko, way man kita baklon sa Cebu, malagaw lang kita. Sa laktod, nagupod siya. Nagsakay kami sa balsa nga kawayan, tabok sa Cebu. Sa naayawan kami libot, ginhagad ko siya manyapon. Samtang gapanyapon kami, ginpamangkot ko siya kung pila ang ginpabalon sa iya sang iya nanay. Sabat niya, 200 pesos. Ginpamangkot ko siya kung anong obra sang iya tatay. Sabat niya, kung gabi nagapangisda, kung adlaw sa uma. Ang nanay ko, gabaligya-utan, amo ina ang nakapatapos sa akon. Tapos panyapon, ginhagad ko sila sa isa ka beer house. Nag-order ako 3 ka beer. Inday, kadamo na sang babae nga nagasaot. Ang ilabayo, ati sa dalom na lang, no? Underwear sa dalom. Ang ibabaw, wala. Di ka pa contest, padako-dako kapayas. Ang iban daw baka, nga wag magbata. Tiging pamangkot ko siya kung nanamian siya. Sabat niya, wala, mapauli na kita. Nadamakan ako. Ubusa ang beer mo, kay mapauli kita. Amo lang ato ginhalinan, nag-abyanay kami. Ang malain, kadadong ka namon sa Iloilo, gahulam siya kwarta sa akon. Bayaran lang ko no sa pagbalik niya kung makakuha sang iya allowance. Pero inday, wala. Isa ka bes, naghulam naman siya sa akon. Kinambalan ko siya, kadako na sang hulam mo, wala kagabayad. Sabat sa akon, mabayaran lang ako kung na makasakay siya kuno sa international ship. So makabayad siya sa akon kung makasakay siya sa international ship, may saka pa kuno. Natapos ang iya kontrata. Hasta ka na nakapanaog na siya. Hay, wala gid ako mabayaran. Mga 1 ka tuig ang nagligad, nakasakay na siya overseas. 1 ka adlaw, nakita ko siya gapasaka sa barko. May dala siya 1 ka dako nga maleta. Sa likod niya, ara ang porter, gasunod sa iya, gapasan sang karton nga balikbayan. Inday, ginlabayan lang ako. Dawa ay kakilala. Naghambal ang security guard namon. Siling niya, do bata-bata mo man asad to, ginligaran ka lang. Way kakita sa akon, siling ko. Kay ti natabunan sang dolyar ang iya mata. Isa man lang kabulan, mamierda or maprenda sang iya alahas. Ti sa laktod, 1 kaaga sa pier, ginkumusta ako. Nakibot ako. Hambal niya, kumusta ka? Sabat ko, sino ka gani? Wala ako kakilala sa imo. Sabat niya, isa lang gani katuig nagligad, wala ka nakakilala sa akon. Dugay ang pag-upod naton. Sabat ko, sa paggamatuod, wala ako kakilala sa imo. Basi impostor ka. Dayon ko talikod. Ginbalikid ko, gasagad tulok sa akon. Nabalaan ko inday, nga wala na siya kwarta. Mahulam na siya sa akon. Ari inday, may isa naman ako kaabyan. Ginpakilala sa akon sang upod ko sa barko. Siling niya, amo ini ang bago naton nga apprentice. Inday, kagamay nga tawo, maniwang. Ginpamangkot ko siya, kadala ka sang piyesa sang makina? Sabat niya, dalahon ko Inday, kabuot sa iya, kamatinahuron, kung masugata mo siya, good morning sir. Di ginasabat ko, hindi mo ako pagtawgon nga sir, kay hindi ako maestro. Ginambalan siya sang iya upod, kay densyo ka upod, kay patambukon ka na niya, damo na siya pagkaon. Inday, nanamian ako sa iya, kay kabuot. Kung magpanyaga kami, ginatagaan ko siya sang lain nga sudan. Naluoy ako sa iya, kay kaniwang kagkagamay magkaon. Ginambalan ko siya, kaon ka tudo, para magtambok ka. Inday, ginistorya niya ang ila pangabuhi sa akon. Pigado lang sila, kay sinanay lang kuno niya ang kapangabudlay sa ila. Isa ka bes, nag-layover ang amon nga barko halin sa dry dock. Inday, wala siya kahibalo, ginbisitahan namon. Upod ko ang iya kasimanwa nga taga-barko man. Nakibot siya, siling niya ngari kahaw. Paano mo natutulan ang balay ko?
Nakita mo, guba, ginatukuran para hindi matumba. Sabat ko, hindi importante ang balay, kundi ang kabubuton. Kung maayo ang pagtatar mo, palasyo ang pananaw ko sa balay mo. Pero kung malain ang pagtatar mo, payag ang pananaw ko sa palasyo mo nga balay. Ginpapanyagahan ako ang sudan, pinamalhan nga sapsap. Hambal niya, ara, kauyon kasi na. Sabat ko, nga hindi, kay isda man ina. Inday no nahuya siya sa akon. Ti, siling niya, nakita mo ang balay, guba. Sabat ko, ipakayo mo kung maka-overseas ka. Pangamuyo ka, nga tagaan ka sa maayong lawas, kay malabot mo gid ina. Halinsad to, kung maghatag ako sa pagkaon, ginatago ko, ginabutang ko sa iya hiligdaan, kag tabunan sa iya habol. Kay isa ka bes, gamintinan sila sa makina sa Manila, gindalhan ko siya isa kanigo nga pansit gisado, kag tinapay. Naghambal ang upod niya, mayo lang may papa, may gadulong sang pamahaw. Nagsabat ako, ti ano na isa ka? Sabat sa akon, salamaha kami. Ginsabat ko, kadamo sina, dala na kamo. Bulan sang Disyembre, may Christmas party kami. Nagambal siya, hindi ako mag-attend. Sabat ko nga ahaw. Sling niya, way ko bayo nga may kwelyo, kagula ako di largo nga malaba. Sabat ko, no problem. Pag abot sa Manila, upod ka, kay baklanta ka sa Divisoria. Sabat niya, hindi lang makahuluya, damo nang ginatag mo. Pero in the Regine, ginbaklan ko siya. Sang gabi, Christmas party namon, gatulok ang upod niya, kay bago ang bayo niya. Ang isa pagid nga nagustuhan ko sa iya, gakaon kami, may naglapta sa baba ko, gintrapuhan niya sang iya panyo. Sang makita sang upod niya, naghambal, tumahisa ako In the Regine, ang hindi ko malipatan, sang jutay lang sila malunon. Amo iniinday. Halin kami Iloilo, pakadto Bacolod. Naghambal ang amon manager, pag-abot sa Bacolod, hindi na maghalin kay may tropical storm ara sa Bicol. Pagdungka namon, dahin ko panaog kag mamakal sang palamahawon. Nagbakal ako tinapay, 2 ka bilog. Duulunan kadalag ko. May arsina sa Bacolod, tama katiga kag kanamit. Pag-abot sa barko, ginhatag ko sa iya, upod sa 3 kalata nga soft drinks. Gintabunan ko sang habol. 6:00 ang hapon, may nabatyagan ako. Do kalain, do hindi ako mahimos. Do gulpi lang ako gapalang luya. Nagkadto ako sa doktor sa pagpakonsulta. Gintanaw ako. Siling sang doktor, tuway ka manhilanat. Ti ano sa imo? Masikliv ka? Maabtik ako magsabat, oo. So amo to, gintagaan ako sick leave form. Ginpapirmahan ko dayon sa amon nga chief mate. Antes ako manaog, ginbilin ko ang tanan nga tinapay sa iya. Pagkaaga, nagkadto ako sa pier sa pagkuha sang ticket pa Iloilo. Namangkot ang ticket seller sa akon. Sabi niya nga ari kahaw, wala ka kasakay, nga ahaw. Sabi niya, di buenas ka. Nga ahaw, siling ko. Nalunod ang barko namon? Ang pamangkot ko. Jutay lang. Mga isa ka semana, nag-abot ang amon barko. Pagsaka ako, sinugata ako sang upod ko. Sinya, di buenas ka, kay way ka kasakay. Kung ari ka, maililihi ka sang kulba. Sabat ko, hindi lang ihi. Matalala, ako siguro. So, ginkantuan kong akon abyan, kag kumustahon, sabat niya, salamat sang tinapay nga ginbilin mo. Kung wala, nagutuman kami. Wala sang pagkaon na bilin, kay naubos ula. Nag-abot ang iya nanay sa pagdulong sang iya bayo. Ginsugiran ko, naghibi, ginhakos ang iya bata. Insigida, ginpa-resign niya. So nagligid ang binulan, nakasakay siya sa international ship. Inday, katatapos niya kontrata, ginakaduan niya ako sa balay. May dala nga pasalubong. Sang pagpakasal niya, kinuha niya ako nga ninong. Sa na-hospital ako, ginadalhan niya ako isa kadako nga lata sang
ilimnon para sa may mga edad kay isa ka putos nga energy drink. Sa subong chief engineer siya, may 2 ka balay nga dalagko kag 3 ang salakyan. May 3 ka bata nga mga professionals na. Indayas na lang diri kay do tama nakalawig. Salamat ka, God bless you. In the Regine sa October 19, Domingo nga adlaw, madulong tani ako sang akon nga sulat dira sa inyo estasyon. Gulpi lang nag-ulan. Nagsulod ako sa simbahan. Siling ko masimba na lang ako. Galing gahinga po sang misa. Nagwa ako, sige ang ulan. Nakita ako ang salakyan or ang patrol sang bombo. So nanuktok ako. Ang nagbukas, 2 ka babayi. So nagambal ako, pwede ka lihog. Ilihog ako hatag sa akong sulat kay Tita Regine. Ako si Lolo Dencio. Ay oo, nadumduman ko. Siling niya ako si Bombo Pauline. Yung isa nalipat ako sa ngalan. Ay, siling ko, kagwapa gali sa inyo, maayo gid magpili ang bombo sang ila announcer. Sabat niya. Hindi ko na pagbasahon Ay, nako, sige na lang. So, napapicture kami. Inday Regine, kami day Pauline. So, salamat ako sa ila kag sa imo man. Ang tagpadala, si Lolo Dencio. Well, Lolo Dencio, what is so hard to find are true friends. Kag gift gid na sa aton, no? If you can find one true friend, bisan isala na iyan, no? Kung tuod-tuod gid nga abyan, through thick and thin, ara gid sa imo nga luyo, and then kung true friend kuno, shala na iya ang person, no? Nga makahambal right in your face. Kung ano ang imo hindi manami aginhimo, hindi manami aginhambal because concern lang gid siya sa imo. So he can tell that to you right into your face, no? Unlike sa iba, no, that you cannot hear with all honesty, no, ang ina nga mga butang. Siguro because nagakatahap man kay ti basi hindi niya man sunado ang imo nga personalidad or ang imo nga character. But ang isa ka matuod-tuod nga abyan is somebody like that. Because he loves you, he is concerned about you, and he cares about you. He cares also for you. So that's why, no, these true friends, ang aton nga makitaan sa aton nga kabuhi, dapat hindi gid naton pagkalipatan, kag i-treasure gid naton. Because regalo ina from above. Salamat gid sa imo Lolo Dencio, sa imo gin-share sa amon this afternoon. Oras naton alas 2:40 na, magapanambalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon.
Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kun sipon, mas The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw ba lang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga Next story is from student mom of Lambunao. Ang aton oras, alas 2:45. Dear Tita Regine. Kumusta na kamo mga kabombo, mga ka-KLP friends, listeners, and contributors? Nanging busy bala kamo this morning? Damo obra sa balay, sa work, sa barangay, o sa church? Amuni ang mga places kung diin nag-participate kita as a Filipino citizen. Kag sa kada community, there is work to be done. Likewise, in every family, community, or nation, there are wounds to heal, and in every heart, there is the power to do it. By M. Williamson, Reader's Digest, Quotable Quotes. In our daily bread, April topic is building community. Anos Citas enumerated and suggest different ways
nga makabulig kita sa community where we belong. Concentrate kita sa community, our family, the most important and foremost community where we belong. Upod naton diri ang nanay, tatay, mga anak, kag lolo, lola, tiya, tiyo, kag mga cousins. Sa aton komunidad nga ini, God calls us to have hearts of humility, love, and forgiveness towards one another. Being part of the body of Christ is about one another and not just me. And to attain peace, happiness, and success, kinahanglan naton to, first, serve together. Spur one another toward love and good deeds. Gina-inspire sa mga ginikanan ang mga ila anak to love one another, paagi sa ehemplo nga ila ginapakita nga mag-asawa. Nga sila nagapalanggaanay, thoughtful, mag-helping one another to keep their home life happy and peaceful. Ang amay is a good provider, ang iloy good home worker, kag ang ila mga anak mabuot kag masunurin sa ila ginikanan. Generous man sila sa mga iban nga tawo, sharing whatever gifts the Lord has given them. They also, number 2, pray together. Pila na lang bala ka family ang nag-pray together bago kumaon, bago matulog sa gabi, kag pagkabugtaw sa aga. Ginahimo bala ini sa inyo family? Kung wala pa, suguran nyo na ang experience and experience the nearness of the Lord in your life as a family. Carry each other's burdens. Bring your family needs to God. When you pray together, you'll feel closer to each other, respecting each other, and most of all, loving each other. Remember, the family that prays together stays together. By praying together, you, number 3, share together. Your thoughts, ang inyong mga handom, ang inyong mga ambitions as a whole family. Share the scriptures, your daily accomplishments or failures. By doing this, you're building trust and help each other grow. You can also build confidence in each family member. You can encourage one another in failures and congratulate each other in success. Then, with all these confidence, you can now, number 4, relax together. Because sigurado ka, you belong to a group of people who care and love for you. Cares and love you. Who accept you, who you are, and will never leave you alone when you need help. Share your meals together. Kaon ka mo nga magkaupod, watch TV together, play music together, and sometimes cry together. Hibi. Te, sining aga o udto, did you eat together as a family? Nag-share man bala ka mo sa inyong mga days experiences? O basi magsigdoko ka mo sa inyong cellphone where everything is quiet. Wala timok-timok. Wala lang. Mga nanay, mga tatay, lola o lolo, kag mga anak, bugnuhanay man bala ka mo? Hindi yung you have your own little world. Family kita. Ipakita love mo sa tanan. Let them feel they are important in your life, that you need them more than anything in this world. Tita, may istorya ako about sa isa ka bata nga nakilala ko, si Ana. Nagdako siya sa isa ka orphanage. Upod ang madamo nga mga bata, kag isa ka nanay or nanay-nanay nga na-assign sa ilang nga group, composed of 15 orphans. Te, bangod sa iban pa nga mga duties ang ilan nanay-nanay sa orphanage, kulang siya sa care kag attention. Gamay nga sala, ginapunish siya. Kulang man siya sa iyang mga basic needs. Gani, daw wala siya sang self-confidence. Sa ulihi, may nag-adapt sa iya, ang akon amiga. Pero niya ginapamangkot ini. Siling niya, Mommy, do you love me? Tiyang sabat, yes, of course, I love you. That's why you're here now. Pamangkot diwat ni Ana sa akon friend.
If I make a mistake, will you still love me? Basi bakulon mo ako parehas ni nanay sa orphanage. Masakit. Tama ka sakit iya bakul sa akon. Kagula ka batsyag, pagpalangga si Ana sa orphanage. Abi niya, tanan nga nanay, malupit. Wala niya ma-feel ang belongingness sa former nanay-nanay niya. Kay wala siya tuod-tuod nga family. She's just a stranger sa orphanage. Lugar na kundiin naka-experience siya sang loneliness instead of happiness. A place where she does not belong. Subong tita, bangod sa kaayong or sa kaayong ginpakita sang iya bag-o nga nanay, nangin malipayo na siya. Nagahampang na sa iban nga mga bata. Nagasugilanon kan imo nga hambalon. Lain sang una nga hipos lang kag hindi magtulok sa tawo nga nagahambal sa iya. Nag-eskwela na siya, grade 4, kag bright nga bata. Although medyo hiposon, pero nagasabat man kun hambalon. Tama ka importante ang isa ka pamilya sa kabuhi sa isa ka tawo. Diri sa balay, sa family nagasugod ang manami nga foundation sang education sang isa ka tawo. Ano na ayhan ang feeling mo kung nagaisanon ka lang permi? Tama ka subo. Gani, halungan ta aton family. Palanggaon ta ang tanan sa balay. Respetohon, buligan, agud mangin okay ang tanan. Hasta dili na lang sulat ko. So long, everybody. God bless. Student Mom of Lambunaw. Lucky is the one who has a very loving family. Bata ka man o kon parents ka man, hindi bala if you belong to a family nga matutuod nga nagapalanggaanay, matuod-tuod nga nagasuportahanay, love always abounds. Kanami lang gid, no? Kung bata ka, you would grow to be a confident child. And you would also be a loving person because diba hambal nila, you cannot give what you do not have. But if you are full of love, sa balay pa lang, no, punong-puno ka na sang pagpalangga. So that means ikaw man, when you go out of your home, damo ka, puno ka man sa pagpalangga, so damo ka sang mahatag ng pagpalangga sa iban. God does wonder like that, no? Gani kita, no? Wherever we could be, let us bring that love within us so that we can bring a smile sa kada tawo, estranghero man or hindi, nga aton nga masugata sa aton nga pagpangabuhi. And lucky are those nga mga kabataan, nga ang mga ginikanan, ara gid, nagagabay kag nagatutok. Sa subong do nag-change na gid, no, ang dynamics sang mga pamilya because hindi na halos kompleto ang mga ginikanan. Kaisa ang tatay wala ato sa abroad nagatrabaho. Ang kaisa it's the mother nga ato ang amo ang nagwa kay nabilin ang mga kabataan sa ilang amay. So many unhappy things happen bangod sa sina, no? Nagaka-dysfunctional na ang family. Hindi na kompleto. Unlike before, ang common scenario, ang father, ang mula ang nagatrabaho, ang nanay nagatutok sa sulod sang panimalay. But subong hindi na. Because manabis ang kamalahalon sang tanan, no? Kag kinahanglan, may mga ambitions man ang tagsa ka mga ginikanan para sa ilang mga kabataan. Amo lang na galing, may isakripisyo kagid. Anyway, whatever kind of family you have, always remember there is no perfect family. Okay? We're perfectly imperfect as a person and as a family, but we can always love one another and accept each other kung ano man ina kita. And for sure, no, there would be harmony, there would be peace, kag mangin manami lang gid ang pagsinarayo sa sulod sang panimalay.
Gani sa mga tagsa ka mga pamilya, pinaka-importante ang maging pag-mention din ni student mom, a family should be sharing a meal together because that is the time nga makapangumusta ka mo sa tagsa-tagsa. Ano nang nagakalatabo sa kabuhi sa inyo nga mga bata, sino ang mga tawo nga ilagi na pang updan, magalin sila sa inyo nga balay. Kag kamo man, makashare man kamo no, sa inyo nga mga ginapangatubang, nga mga struggles, mga trials, so that aware man ang mga kabataan. So that tanan kamo makahatag suporta sa isa kag isa. And you grow together as one family. Kag kanami gid sina. And of course, the very thing, halos yung nakalipatan na sang tanan, praying together as one family. Bisan na lang, no, sa pagkaon, nga makapangamuyo kamo tanan-tanan, makapasalamat. Grace before meals. Meaning, gina-acknowledge nyo gid, no, ang ina nga grasya, halhin gid sa aton nga Ginoo. Salamat sa imo, student mom of Lambunao, for again inspiring us this afternoon with this beautiful story of yours. Mga kabombo, sa inyo man yung mga istorya dira, pwede nyo na nga ma-email if tapos na. Pwede gid i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. After sang kahapon lamang program, syempre magasunod ang mga paborito ninyo ng mga dramas kada hapon. Tuyang Ermitanya after sang KLP and then pagasundan sang Provincial Jail kag ang Dear Diary. So again, sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Mga kabombo, 8 kaadlaw na lang, kag Pasko na. So advance Merry Christmas sa inyo tanan. Magabalikay kita tomorrow with more interesting and beautiful stories to be shared diri sa kahapon lamang program. Madamo iging salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.